niag huab tais Maum Nyaj Lwj zaum rawv ntawm ib sab zov rawv, Maum Nyaj Lwj tsis mus qhov twg. Ho thawj tub rog Vam Muas zaum nyob rau nram taw txaj. Nyob li ntawm Ntshiab Si, nws tseem tab tom do lub lauj kaub kua dis nyob rau tom ntug cub. Thaum no niam huab tais thiaj li noog rau thawj tub rog Vam Muas hais tias, Txiv Vam, vim li cas koj hlob Maum Nyaj Lwj thiaj li zoo li no lawm? Thaum no Vam Muas thiaj li hais rau niam huab tais hais tias, Niam huab tais, twb yog nyuag yaus. Thaum no niam huab tais thiaj li hais tias, Yog muaj dab tsi cia li qhia los rau kuv xwb. Thaum no thawj tub rog Vam Muas tsis pom qab yuav hais li cas ces nws thiaj li hais tias, Niam huab tais, nyuag yaus tau tso tub rog noog xov thiab mloog ntsoov seb puas hnov xov txog ntawm tub huab tais Zeej Yim. Tiam sis los rau hnub no nyuag yaus mloog tau xov taug tau lw lawm, paub hais tias tam sim no tub huab tais Zeej Yim nyob rau qhov twg lawm. Thaum no lub ua rau niam huab tais nws poob siab nthav nrog rau txoj kev zoo siab. Thaum ntawd ces niam huab tais thiaj li nug ceev ceev hais tias, Thawj tub rog Vam Muas, koj dag los tiag, koj hais tseeb los cuav, ua koj sim tham qhia rau kuv seb yog li cas tiag. Thaum no ntxhais huab tais Ntshiab Si nws thiaj li tig hlo sawv tsees los ntsia rau nws niam thiab thawj tub rog Vam Muas nkawd, nws tuav rawv rab duav do kua dis, vim hais tias nws xav paub xav pom xav hnov txog ntawm nws tus tij laug Zeej Yim kawg nkaus. Ib txij li ntxhais huab tais yug los loj hlob luaj li no, nws tsuas yog tau pom tub huab tais los sis tau pom nws tus tij laug Zeej Yim ib zaug kiag xwb, yog zaum thaum uas Zeej Yim thiab Ntshiab Si nkawd tau los sib txauv kev, tau los sib dhau kev nyob rau ntawm lub khw nyob rau lub nroog Vaj Hmoob, thaum uas ntxhais huab tais nrog nws tus hlob Vwm Xeeb Pov lawv mus kav kiab kav khw. Tiam sis nyob rau zaum ntawd ntxhais huab tais twb tsis paub hais tias tus ntawd yog nws tus tij laug thiab, ces thiaj li xam tau hais tias nws tsis tau pom dua nws tus tij laug ib zaug los dua li. Thaum no thawj tub rog Vam Muas hais li no, ces thiaj li ua rau nws xav paub heev. Thawj tub rog thiaj li hais rau niam huab tais hais tias, Niam tij, tej no yeej muaj tseeb tseeb tiag. Txawm hais tias nyuag yaus tsis yog tus pom kiag ntawm nyuag yaus qhov muag los, nyuag yaus yeej ntseeg tau hais tias nyuag yaus tus kwv tij no tsis lam yuav dag nyuag yaus ib zaug li. Ces thaum no ntxhais huab tais thiaj li xav ze zog los rau ntawm nws niam. Thaum no niam huab tais Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Yog kuv ua npau suav los yog tseeb tiag? Ua ciav twb ntev ntuj zeeg tas li no, cas hnub no ho tseem rov qab hnov xov txog kuv tus me tub Zeej Yim thiab? Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Kuv niam, yog tseeb tseeb tiag, yog hais tias tij laug Zeej Yim tseem muaj txoj sia nyob, kuv yuav nrog thawj tub rog Vam Muas mus nrhiav kom tau tij laug Zeej Yim thiab coj nws rov qab los. Thaum no mas niam huab tais Maum Nyaj Lwj pom rawv ntawm nws hauv siab cuag nkaus li ua tsis tau pa li lawm thiab. Niam huab tais Maum Nyaj Lwj thiaj li tig hlo mus ntsia ntsia rau Maum Nyaj Lwj thiab tuav nkaus zog rau ntawm Maum Nyaj Lwj sab tes. Thaum no niam huab tais thiaj li hais tias, Ab, thawj tub rog Vam Muas, txhua niaj txhua zaus hnov xov hais tias tus me nyuam tod thooj nkaus li tus me tub los ua ciav mus nrhiav tau los twb tsis yog. Txhua niaj txhua zaus hnov hais tias nyob rau pem muaj ib tug me tub thooj nkaus li kuv tus me tub Zeej Yim los ua ciav mus saib twb tsis yog. Es zaum no koj hais muaj tseeb los yog hais cuav? Es puas yog kuv tus me tub Zeej Yim rov qab los tiag? Cas yuav ua rau kuv zoo siab ua luaj no? Kuv tsis xav kom kuv rov qab tu siab dua. Thov koj qhia ib los kom tseeb tseeb rau kuv seb. Thaum no thawj tub rog Vam Muas thiaj li hais rau niam huab tais hais tias, Yog los mas niam huab tais, vim yog tub huab tais Zeej Yim nws ntshai hais tias nyob tsam txiv huab tais neb tsis ntseeg, nws thiaj li los nrog nws lub yeej koob yeej huam uas nrov ncha mus thoob plaws rau txhua txhia lub nroog, txhua txhia tus niam txiv laj mej pej xeem, ua rau lawv sawv daws paub txog qhov ntawm no yam meej tseeb kawg nkaus. Tub huab tais rov qab los nws tsis muaj ib tug tub rog li, nws tsuas yog muaj ib tug thawj tub rog nyob ntawm nws ib sab, yog tus thawj tub rog uas ntseeg siab tshaj plaws, lub npe hu ua Kav Tsawb no. Thaum hnov dheev hais tias Kav Tsawb no, ces ua rau ntxhais huab tais Ntshiab Si Nws rov qab ras dheev txog nws tus qub phooj ywg uas puag thaum nws tseem yau yau, es nws niaj hnub khiav tuaj mus nkaum puag tim nws tus tij laug Zeej Yim tus pem thuam. Nyob rau muaj ib zaug nws twb chim siab heev xav hais tias yuav tuaj mus thiab tsis rov qab los lawm, thiab ntxhais huab tais tau xav ntau tsav ntau yam rau tej qhov tsis zoo. Tiam sis vim yog muaj nws tus phooj ywg Kav Tsawb ntawd, ces thaum no tus thawj tub rog ntawd thiaj li rov qab hais ntxiv hais tias, tub huab tais Zeej Yim thiab nws tus thawj tub rog Kav Tsawb nkawd ob leeg nrog rau 500 leej tub rog, uas puav leej yog tib co tub rog ntiav nkaus xwb, tiam sis tuaj yeem los ntaus tau thiab tua tau txiv huab tais Nyiaj Lis, txeeb tau lub nroog Roob Zeb Quav Poj. Zeej Yim tau muab txiv huab tais Nyiaj Lis txiav caj dab cov ntshav txuas ntsos deb nkaus peb dag, tiam sis Zeej Yim lub koob npe zaum ntawd nrov ncha mus thoob plaws hla dhau plaws lawm peb lub nroog, qhia rau txiv huab tais thiab niam huab tais nej paub hais tias neb tus me tub rov qab los lawm, thiab nws yuav los nrog nws lub yeej koob yeej huam, los nrog nws lub hwj chim kom ib plag nto plaws ntuj los ntag. Thaum no niam huab tais nws kuj zoo siab kawg nkaus. Niam huab tais txawm quaj quaj thiab seev hais tias nws tsis ntshaw lub yeej koob yeej huam, nws tsis ntshaw lub meej mom, tsis ntshaw lub hwj chim huab tais. Qhov niam ntshaw yog niam tus me tub tib leeg xwb, tsuas yog nws tib leeg xwb. Thaum no niam huab tais txawm quaj quaj tag zog, ntxhais huab tais los kuj quaj ntsa ntshis, nws thiaj li los plhws nws niam taub hau thiab hais tias, kuv niam, tsis txhob quaj lawm. Tij laug Zeej Yim yog ib tug neeg muaj peev xwm, nws xav ua kom neb txaus siab hlo ua ntej thaum nws yuav los ntsib neb. Kuv ntseeg hais tias sai sai tom ntej no peb yuav tau sib ntsib sib pom thiab noj haus nyob ua ke. Ces nyob rau tib lub sij hawm ntawd, nyob rau puag nraum lub nroog Roob Zeb Quav Poj, cov nroog uas nyob ib puag ncig ze ntawm Zeej Yim ntawd, thaum uas Zeej Yim nws txwv txiav tsis pub rau cov tswv nroog kaum cov niam txiv laj mej pej xeem noj. Thaum no ces pib ua rau cov tswv nroog nyob ze ntawd pib meem txom. Thiab ib qho ntxiv, lawv sawv daws tab tom npaj lub tswv yim npaj tsov rog. Ces tus tswv nroog lub rooj vag ib, rooj vag ob thiab rooj vag peb, lawv cov no mas yog tib co phooj ywg kwv tij kwv npawg xwb. Ces lawv peb tug no thiaj li koom tes vim rau qhov hais tias lawv cov tub rog los yeej coob tsis swb Zeej Yim cov thiab ntag. Thiab yog hais tias cia rau Zeej Yim ua tus tswj lub nroog no ntshe tom ntej no lawv yuav nrhiav noj nyuaj. Tsis tas li xwb, lawv peb leeg tau tawm lub tswv yim yuav tsoo pem hauv ntej no tuaj mus, ces hais kom tus thawj tswv nroog nyob rau lub nroog Mas Las Yev los sis yog tus tswv nroog uas yog Lwm Hwm Kuab, yog tus tsoo nram qub qab tuaj mus ntaus kom Zeej Yim tig tog twg los tsis yog tag nrho. Thaum no ces lawv peb kwv tij rooj vag ib, rooj vag ob thiab lub nroog rooj vag peb, lawv thiaj li tau xa ib tsab xov ncaj nraim tuaj mus rau txiv huab tais Nyiaj Looj, kom txiv huab tais Nyiaj Looj xa tub rog tuaj pab lawv ntxiv thiab ntag, txhawm rau qhov kom tsis pub sav tsam hlo li. Vim hais tias zaum tas los no txiv huab tais Nyiaj Lis cov tub rog 10,000 leej twb tseem swb rau Zeej Yim 500 leej quj qees. Ces lawv peb leej kwv tij no los yeej tsis zoo yuav plhom moj rau Zeej Yim thiab. Lawv tau xa xov mus rau txiv huab tais Nyiaj Looj kom xa tub rog tuaj pab ntxiv, thiab nyob rau hauv tsab xov ntawd muaj ib tsab ntawv. Tsab ntawv ntawd sau hais txog Zeej Yim tus thawj txiv tsav xwm uas lub npe hu hais tias Muaj Koob no. Muaj Koob lawv sawv daws yeej paub hais tias yog ib tug neeg uas muaj zoo lub laj lim tswv yim kawg nkaus, tiam sis Muaj Koob ho yog ib tug neeg xav rau qhov zoo thiab muaj pluaj siab ncaj ncees. Vim li no txij thaum uas txiv huab tais Nyiaj Looj tau los kav tswj lub nroog no, thiab nws tau Muaj Koob los ua nws tus thawj txiv tsav xwm, raws li txoj kev quab yuam los ntawm txiv huab tais Nyiaj Looj, Muaj Koob ua tsis tau tes, ces Muaj Koob thiaj li lam ua txiv huab tais Nyiaj Looj tus txiv tsav xwm xwb. Tiam sis zaum no lawv peb leeg kwv tij no xav kom txiv huab tais Nyiaj Looj rov qab muab Muaj Koob rho tawm ntawm Zeej Yim mus, txhawm rau qhov kom txhob muaj leej twg nrog Zeej Yim tiv thaiv nws tus kheej, kom Zeej Yim tig pem hauv ntej ces tsis pom nram qab, tig nram qab ces tsis pom pem hauv ntej. Thaum ntawd lauj, ua ciav Zeej Yim nkawd nyob nyob, lam tuaj ib tug tub xa xov tuaj txog rau sab nraud, ces tub rog txawm los ceeb toom rau Zeej Yim hais tias txiv huab tais Nyiaj Looj tau xa ib tug tub xa xov tuaj txog rau sab nraud. Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais tias, Huab tais, Nyuag yaus xav hais tias nyuag Nyiaj Looj no nws yeej tsis lam yuav muaj ib qho dab tsi kom ncaj ncees rau koj hlo li. Txawm hais tias nws yuav xa tub xa xov tuaj los tej lus nws xa ntawd tsuas yog lus dag lus cuav xwb, ces nyuag yaus muab nws tua pov tseg kiag xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, tsis txhob ua li ntawd ko. Tsov rog txawm yuav loj los tus tub xa xov ntawm ob tog tsis muaj cai yuav tua li ko. Yog hais tias koj tua li ntawd ko, lwm lub nroog nyob rau ob cag luag yuav tsis muaj tsab peev xwm uas yuav cev tes los pab yus, thiab luag yuav tsis muaj kev raug zoo nrog yus ntxiv lawm. Tam sim no Zeej Yim nws nyuam qhuav tau los ua txiv huab tais xwb, yog hais tias nthawv nthav nws txawm siv ua tsis yog raws li txoj kev txoj cai, ua tsis ncaj tsis ncees, ntshe nws lub koob meej lub koob npe yuav nrov ncha mus tsis deb. Ces Zeej Yim thiaj li yuav tsum tau ua, tab txawm nws paub hais tias txiv huab tais Nyiaj Looj yeej tsis yog xa xov zoo tuaj. Thaum no ua ciav thaum tus tub rog tus tub xa xov ntawd nkag los txog ntua, nws txawm los hawm zoj rau txiv huab tais Zeej Yim tag nrho. Ces nws txawm hais tias, txiv huab tais Zeej Yim, nyuag yaus yog txiv huab tais Nyiaj Looj ib tug thawj tub xa xov. Nyuag yaus tuaj txog ze ntawm koj lub rooj vag tsuas deb li peb lub roob. Nyuag yaus twb hnov txog tus ntxhiab tsw ntawm koj lub meej mom lub yeej huam nrog paj hmab paj ntoo tawg nra ya ua si niab. Tiam sis nyuag yaus ntsia pom txiv huab tais Zeej Yim tus ntxhiab tsw nyob ib puag ncig, tawm tsis tau qhov twg. Zoo tas ntua li tam sim no txiv huab tais Nyiaj Looj lub yeej huam twb pov puag tag nrho. Yog li nyuag yaus nrog txiv huab tais zoo siab kawg nkaus uas txiv huab tais muaj txiv huab tais Nyiaj Looj yog tus pab tiv thaiv thiab yog tus nyob rau sab nraud tiv thaiv yeeb ncuab tag nrho. Thaum no kav tsawb npauv taws vog, tus tub xa xov no nws hais zoo yam li yuav qhuas, tiam sis qhov tseeb tiag nws tig lus rov hem Zeej Yim hais tias txiv huab tais Nyiaj Looj lub yeej huam loj npaum li cas, Zeej Yim tsuas yog ib lub qhov cub ua pa taws ncho me me nyob rau hauv plawv zoov xwb. Thaum no kav tsawb twb tuav nkaus ntawm nws rab ntaj, tiam sis Zeej Yim ho tig hlo tuaj mus ntsia ntsia rau kav tsawb, thiab nws ib nyuag txiav muag rau kav tsawb, kav tsawb thiaj li zaum zog rov qab xwb. Zeej Yim txawm hais rau tus thawj tub xa xov ntawd hais tias, cia li hais ncaj nqa los, koj tuaj ntawm no yuav muaj teeb meem dab tsi, los yog koj xav tau dab tsi? Tus thawj tub xa xov ntawd thiaj li hais tias, nyuag yaus tus txiv huab tais muab lub zoo fwv tsam no rau txiv huab tais Zeej Yim, thiab hais kom nyuag yaus tuaj fi xov hais tias txiv huab tais Nyiaj Looj nws yeej txaus siab hlo uas yuav muab lub nroog ntawm no rau txiv huab tais Zeej Yim ua tus kav tswj, thiab txaus siab yuav pab txhua tsav txhua yam li txiv huab tais Zeej Yim xav tau. Vim hais tias lub nroog ntawm no yog lub nroog me ntawm lub nroog Laj Tsawb xwb, ces txiv huab tais Nyiaj Looj ua kav tswj lub nroog Laj Tsawb thiaj li hlub tshua thiab txhawj txog lub nroog me no kawg nkaus. Tiam sis thaum hnov hais tias txiv huab tais Zeej Yim yog tus kav tswj lawm, kuj ua rau txiv huab tais Nyiaj Looj tso siab lawm ntau. Yog li hnub no nyuag yaus tuaj ntawm no, yog nyuag yaus nqa lub thwj tshiab no tuaj rau txiv huab tais Zeej Yim, vim hais tias lub thwj qub ntawm ko ces tsuas yog txiv huab tais Nyiaj Lis lub xwb. Yog li txiv huab tais Zeej Yim, koj cia li los lees txais lub thwj tam sim no. Tus tub xa xov ntawd txawm thau kiag tau ib lub zeb hob ntsuab xiab ntawm nws lub hnab los. Lub zeb hob ntawd txog ua ib tug mlom ua tus liab pw ntev ncuv li ib dos ntawd. Thaum ntawd ces Kav Tsawb thiaj li sawv tsees thiab thau hlo nws rab ntaj, tib ntaj ua nws lub pob zeb ntawd tu nrho ob yav tawg nrov nrib nrhawb rau hauv av. Kav Tsawb txawm twv nkaus ntaj rau nws caj dab thiab hais tias, kuv tseem tseg koj txoj sia, vim yog tseem xav xa xov mus rau txiv huab tais Nyiaj Looj. Koj cia li rov qab mus thiab hais rau txiv huab tais Nyiaj Looj hais tias, ib hlis tom ntej no txiv huab tais Zeej Yim yuav saib xyuas lub nroog ntawm no kom tiaj tus. Tsis dhau peb hlis tom ntej no, txiv huab tais Zeej Yim yuav rov qab los zaum ntawm nws txiv lub rooj nyob rau lub nroog Laj Tsawb. Tus thawj tub xa xov ntawd nws txawm luag ho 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 nrov nrov rau saum ntuj ntag, yam nkaus li nws yeej tsis ntshai tuag li. Nws txawm hais rau Kav Tsawb hais tias, yawm hluas, cas koj yuav hais tau txaus luag ua luaj li? Kuv taug kev tuaj peb hnub kev tav no, pom coob leej ntau tus neeg, pom ntau tsav ntau yam twb tsis muaj dab tsi yuav lom zem thiab txaus luag npaum li koj tej lus khav ko. Kav Tsawb thiaj li tsa hlo ntaj tam sim, Zeej Yim thiaj nthe nkho hais tias, Kav Tsawb, cia li rov los zaum tam sim no. Thaum no Kav Tsawb thiaj li tig hlo los thiab hais tias, huab tais, Seej Yim thiaj li hais tias, Kuv hais tias kom koj rov qab los zaum. Thaum no Kav Tsawb ua tsis tau li cas, rov qab muab rab ntaj ntsaws hlo rau hauv hnab nrov nthaj tam sim, nws tig hlo rov qab los zaum tib tug npau taws vog. Thaum no tus thawj tub xa xov thiaj li nyooj lawm thiab hais tias, Tsim nyog yog ib tug huab tais kawg, siab tus thiab siab ntev, tsim nyog huab hwm kawg nkaus. Zeej Yim thiaj li hais tias, Zaum tas los kuv tus thawj tub rog Kav Tsawb tau muab kuv thiab nws wb ob lub caj dab coj mus teem rau txiv huab tais Fav Vwv kom tau nws 10 txhiab leej tub rog. Nws tau hais rau txiv huab tais Fav Vwv, xya hnub wb yuav tua kom tau Mom Ntxwv Kuav thiab txeeb kom tau lub nroog Hav Toom. Txhua yam tshwm sim muaj tseeb raws li nws hais, thiab nyob li zaum no los yuav rov qab tshwm sim muaj tseeb li nws tau hais. No yog tsab xov uas kuv yuav kom koj xa mus rau txiv huab tais Nyiaj Looj thiab koj qhov chaw tuag los nyob rau puag nraum lub nroog Laj Tsawb. Yog li ntawd, kom koj tsis maj nroos rov qab tam sim no. Thaum no tus thawj tub xa xov ntawd lub ntsej muag thiaj li ntshau zog. Ces nws txawm hais kiag rau Zeej Yim hais tias, Tau kawg, xam hais tias zaum no koj tshaj xov nraud yuav tawm tsam ua tsov rog nrog txiv huab tais Nyiaj Looj lawm, tiam sis tseem tshuav ib tsab xov uas yuav fij tuaj mus rau thawj txiv tsav xwm Muaj Koob. Ces tus thawj tub xa xov thiaj li thau zoj zeeg tau tib daim ntawv, thiab nws txawm nam zog ob ruam, ces ib zoj los rau thawj txiv tsav xwm Muaj Koob. Thaum no thawj txiv tsav xwm Muaj Koob thiaj li txais nkaus tau tsab ntawv ntawd. Ces tus tub xa xov ntawd thiaj li thaub qab kiag peb ruam rau nram hav thiab lem fias rov qab mus lawm. Thaum no lauj, tus thawj txiv tsav xwm Muaj Koob thiaj li muab kiag tsab ntawv ntawd coj los nthuav tsuag tsuag. Nyob rau hauv tsab ntawv sau hais tias, Muaj Koob, kuv vam thiab cia siab hais tias kuv txoj kev xa xov tuaj zaum no yuav ua rau txiv huab tais Zeej Yim, peb sawv daws yuav tau los ua tib pab tib pawg, ua phooj ua ywg, ua kwv ua tij. Yog li kuv ntseeg siab hais tias thaum koj tau txais tsab ntawv no lawm, nyaj yuav tsis dhau hmo no ib hmos, koj yuav npaj tau sawv kev rov qab los, vim hais tias tam sim no koj niam nws mob hnyav heev. Thaum no ua rau Muaj Koob nws poob siab nthav, vim rau qhov hais tias ua ntej nws yuav tuaj ntawm no yog txiv huab tais Nyiaj Looj yuam kom nws tuaj xwb, vim rau qhov hais tias txiv huab tais Nyiaj Looj ntes tau Muaj Koob niam, thiab thaum nws tuaj ntawd nws niam tseem nyob rau hauv nkuaj xwb. Tom qab nws tuaj tau peb hlis kuj hnov hais tias txiv huab tais Nyiaj Looj tau muab nws niam rho tawm los nyob rau sab nraum no, thiab saib xyuas yam zoo kawg nkaus, tiam sis yeej tsis pub tawm hauv vaj loog mus li. Ces thaum nyeem tsab ntawv ntawd tag nrho xwb, thawj txiv tsav xwm Muaj Koob nws thaub ncho rov qab, lub zog ces ntog nphaws. Thaum no Zeej Yim thiaj li sawv tsees thiab mus tuav zog thawj txiv tsav xwm Muaj Koob thiab hais tias, Yog muaj dab tsi thawj txiv tsav xwm? Zeej Yim txawm ntsiab ntho tau daim ntawv muab coj los nyeem tsuag tsuag tag nrho. Thaum no lub Zeej Yim nws poob siab nthav. Zeej Yim thiaj mam paub hais tias Muaj Koob niam tseem nyob rau tom txiv huab tais Nyiaj Looj sab xib teg. Thaum no thawj txiv tsav xwm Muaj Koob yuav tsum tau rov qab mus pab nws niam lossis yog mus cuag kom tau nws niam, vim rau qhov hais tias tam sim no txiv huab tais Nyiaj Looj nws xav rho thawj txiv tsav xwm Muaj Koob tawm ntawm txiv huab tais Zeej Yim mus. Txawm tsab ntawv tsis tau yuav khuj, yuav hais ib los hnyav li cas los txiv huab tais Zeej Yim thiab sawv daws yeej nkag siab zoo hais tias ntawd yog tsab ntawv qhia hais tias kom txiv huab tais Muaj Koob tsis txhob hnov qab hais tias nws niam tseem nyob ntawm txiv huab tais Nyiaj Looj xib teg xwb. Thaum no Zeej Yim nws txawm hais rau nws tus thawj txiv tsav xwm hais tias, Thawj txiv tsav xwm Muaj Koob, koj ua lub siab loj loj thiab. Tej zaum txiv huab tais Nyiaj Looj nws kuj tsuas lam tso kav thawj rau koj xwb. Tiam sis txawm li cas los thawj txiv tsav xwm Muaj Koob nws lub siab yeej kaj tsis tau, vim li cas los yeej tseem yog nws niam, thiab nws niam yeej yog tus hlub nws tshaj plaws xwb. Kav Tsawb thiab Zeej Yim nkawd txawm yuav ntxias thiab hais li cas los Muaj Koob nws tsis kaj siab lauj. Ces thaum no Kav Tsawb txawm hais rau Muaj Koob hais tias, Thawj txiv tsav xwm, koj ua zoo xav, koj niam nws yog ib tug neeg zoo, ho koj los yeej yog ib tug neeg zoo. Kuv ntseeg hais tias koj niam yeej txaus siab hlo yuav ua txhua yam txhawb rau lub teb lub chaw. Muaj Koob thiaj li hais rau Kav Tsawb hais tias, Tam sim no kuv tsis paub hais tias kuv yuav nyob los yuav mus zoo dua, yuav nyob txhawb rau lub teb lub chaw, yuav mus txhawb rau kuv niam, los xyov yog yuav ua txoj twg. Kuv yog kuv niam ib leeg tub, yog kuv tsis mus, txawm kuv txeeb tau lub teb lub chaw los ntshe ntiaj tog qaum pem Luag yuav hais saib tsis taus kuv hais tias yog ib tug me nyuam tsis pom txiaj ntsig. Yog li, Kav Tsawb, thov koj pab mus hais rau xib huab tais Zeej Yim, thov kom nws zam lub txim rau kuv thiab. Thaum no Zeej Yim nws xav tso rau thawj txiv tsav xwm Muaj Koob mus kawg, tiam sis Yeeb Ncuab tab tom yuav tuaj ob cag tuaj mus. Zeej Yim nws yeej paub zoo, yog tias Zeej Yim mus ntaus pem hauv ntej lawm, tshuav tom qub qab, Kav Tsawb nws muaj txuj zoo yeej tseeb tiag, tiam sis cov tub rog yog hais tias yuav tiv thaiv ob tog Yeeb Ncuab nyob rau ob sab yuav tsis yog ib qho yooj yim, thiab ib qho ntxiv Kav Tsawb los nws tsuas yog muaj zoo txuj xwb. Zeej Yim tsis tau tso dua Kav Tsawb mus ntaus rog ib leeg yav uas tsis muaj txiv tsav xwm, thiab Kav Tsawb los tsis tau coj dua tub rog mus ib leeg ib zaug hlo dua li. Yuav tsum yog muaj thawj txiv tsav xwm Muaj Koob los pab cob qhia. Thaum no txawm li cas los yuav tsum tso rau thawj txiv tsav xwm Muaj Koob ua tus txiav txim siab. Vim yog hais tias txawm yog cheem tau nws nyob los yog hais tias nws lub siab ntxhov hnyo txog nws niam xwb, ces ntshe nws yuav coj tsis tau tub rog, tawm tsis tau tswv yim rau Kav Tsawb lawm. Thaum no lub Zeej Yim thiaj li txiav txim siab los mus cuag thawj txiv tsav xwm Muaj Koob, thiab Zeej Yim kuj tau npaj nyiaj npaj txiaj, npaj zaub npaj mov rau thawj txiv tsav xwm yuav rov qab tsam ces nws thiaj li tau mus noj taug kev. Zeej Yim txawm hais rau thawj txiv tsav xwm Muaj Koob hais tias, thawj txiv tsav xwm, koj twb tau leg qav num rau kuv, koj twb tau coj kuv kev los tau ib ntus. Kuv los yeej pom txog koj txoj kev zoo hais tias cov pej xeem sawv daws huab hwm npaum li cas. Tiam sis zaum no koj yuav mus lawm tiag, nyob rau hauv kuv lub siab kuv yeej tsis xav pub koj mus. Thaum no ces thawj txiv tsav xwm Muaj Koob, qhov uas nws txhawj xeeb txog Zeej Yim thiab txhawj xeeb txog nws niam, txhawj xeeb txog lub teb lub chaw tsis pom qab yuav txiav txim siab rau txoj kev twg. Vim hais tias nyob li ntawm Zeej Yim los tam sim no tsov rog tab tom yuav rooj ob tog tuaj mus. Thawj txiv tsav xwm Muaj Koob yeej paub zoo, nws tsis pom qab yuav hais li cas ua ntej yuav ncaim mus. Ces nws thiaj li tau quaj thov rau Zeej Yim hais tias thov Zeej Yim txhob xav li cas rau nws, vim yog nws txhawj xeeb txog nws niam heev dhau lawm. Zeej Yim thiaj li hais tias, ua yog li ntawd koj tsev neeg ne, koj yuav mus koj yuav coj mus los yuav cia lawv nyob lawm? Muaj Koob thiaj li hais tias, txiv huab tais Zeej Yim, kuv ntseeg hais tias txawm ib hnub twg wb yuav sawv ciaj yeeb ncuab lawm los koj yeej tseem yuav hlub kuv tsev neeg thiab hlub kuv ob tug me tub. Yog li kuv thov cia kuv tsev neeg nyob rau hauv koj lub nroog cia rau koj saib xyuas. Yog hais tias kuv mus kuv niam tseem noj qab nyob zoo, kuv li mas maj nroos rov qab los cuag koj. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, ua li ntawd koj kav tsij mus tsis txhob txhawj xeeb txog. Ho nyob li ntawm Kav Tsawb ces yeej cheem kawg Kav Tsawb lub siab lawm, tiam sis Muaj Koob nws yeej tsis kam nyob. Ces thaum no lub Zeej Yim thiaj li tuaj xa Muaj Koob ti nkaus rau puag tim roob nqeeb. Thaum no Zeej Yim thiab Muaj Koob nkawd maj mam taug ko taw tuaj nrog rau cov tub rog. Zeej Yim os, nws maj mam xam rau tej toj roob nqeeb ua ciav kho siab zim xwb. Txhua txhua zaus thaum lub sij hawm uas Zeej Yim tsis ua dab tsi, ces nws lub siab yeej kho siab zim nco txog Mooj Tab. Zeej Yim yeej xav txog Mooj Tab tas li, tiam sis qhov nws nco tsis tau, ua ciav nws ho tsis nco xav hais tias Mooj Tab los twb keev yog ib tug txiv tsav xwm los dua thiab. Ces thaum uas thawj txiv tsav xwm Muaj Koob twb nce hlo saum tus txiv nees thiab twb phov nees ntws mus lawm, Zeej Yim mam li xav zoj hais tias yog thawj txiv tsav xwm Muaj Koob nce no mus rau sab nraud, ntshe yuav mus txog txoj kev ncaim uas yuav mus rau lub nroog Liaj Lam. Ces thawj txiv tsav xwm Muaj Koob ntshe nws yuav ncaim mus rau sab laug, ho yog hais tias Zeej Yim mus ces ntshe Zeej Yim yuav ncaj nraim mus rau txoj sab xis, txawm rau qhov yuav mus ntsib mus cuag, mus saib Mooj Tab, mus zaum tsaws nrog Mooj Tab tham, mus yuav tham txog nkawd lub neej yav tag dhau los uas nkawd tau nyob rau puag nraum lub nroog Hav Toom. Thaum ntawd Zeej Yim ua huab tais, Mooj Tab ua txiv tsav xwm, ob leeg sib cav sib ceg tas li los zoo yam li lub neej nyob kaj siab nrig tsis nco qab nyuaj siab. Zoo yam li Zeej Yim twb tso tag nrho tej hauj lwm ntxhov siab ntawd, txawm nyuaj siab ntxhov plawv npaum twg los twb tsis hnov nyuaj. Zeej Yim mam li nco dheev txog hais tias ua ciav ho tsis kom thawj txiv tsav xwm Muaj Koob pab xa xov ncaj nraim mus rau Mooj Tab kom Mooj Tab cia li tuaj pab Zeej Yim sai sai no. Ces Zeej Yim thiaj li nco dheev tau, Zeej Yim thiaj li nce hlo saum ib tug txiv nees thiab mam li phov nees ntws caum thawj txiv tsav xwm Muaj Koob qab lauj. Thaum no Kav Tsawb nws thiaj li xav zoj hais tias cheem los yeej tsis nyob es Zeej Yim ho yuav mus cheem ua dab tsi lauj. Zeej Yim phov nees ntws caum thawj txiv tsav xwm Muaj Koob qab mus txog ntua rau puag nram ib lub zeeg tiaj zog. Thaum no Muaj Koob phov nees ntws ua ciav nws hnov lub suab hu hu puag nram qub qab tuaj mus. Muaj Koob, thawj txiv tsav xwm Muaj Koob, tos kuv hais koj tso. Muaj Koob mloog zog ua ciav lub suab hu hu puag nram qub qab tuaj, yog txiv huab tais Zeej Yim tiag. Muaj Koob thiaj li cheem zoj nws tus txiv nees nres zog thiab tig hlo rov qab saib ua ciav Zeej Yim tuaj ploj loo ploj loo tod tuaj. Muaj Koob thiaj li phov nees ntws rov qab seb yog txiv huab tais maj npaum li cas. Ces thaum no Zeej Yim thiab Muaj Koob nkawd thiaj li tuaj sib ntsib kiag. Zeej Yim thiaj li hais kiag rau Muaj Koob hais tias, thawj txiv tsav xwm Muaj Koob, kuv yuav luag tsis nco qab tag nrho. Nyob rau puag nraum lub nroog liaj lam, yuav muaj tib tug ntxhais hluas nkauj uas cov plaub hau dawb paug thiab zoo nkauj rhib. Nws cov plaub hau saum tiaj taub hau no ces dawb paug tag nrho xwb, thiab tib leeg ntawd xwb lub npe thiaj li hu ua Mooj Tab no. Koj mus lawm puag nraum lub nroog liaj lam, koj pab mus xa xov rau Mooj Tab, koj hais rau Mooj Tab hais tias kom Mooj Tab cia li maj ceev nrooj tuaj pab kuv tam sim no, thiab hais ib los rau nws hais tias thov nws zam txim rau kuv thiab. Thaum no qhov uas Zeej Yim hais tias thov pab hais rau Mooj Tab kom zam lub txim rau Zeej Yim, mas vim yog thaum ntawd Zeej Yim thiab Kab Tsawb nrog rau Vwj Looj Thaij lawv yuav rov qab tuaj mus rau puag sab teb chaws Suav. Hnub ntawd Mooj Tab nws yeej npaj hais tias yuav nrog lawv tuaj mus no, tiam sis Zeej Yim nws txwv tsis pub Mooj Tab rov qab los mus. Vim txoj kev txhawj xeeb, Zeej Yim thiaj li dag txib Mooj Tab mus ua ib qho hauj lwm, tiam sis thaum Mooj Tab rov qab los txog, Zeej Yim lawv twb mus ploj qab thiab tsis tos Mooj Tab lawm, ces nws thiaj ntshai hais tias nyob tsam Mooj Tab lam chim. Ces thaum no thawj txiv tsav xwm Muaj Koob thiaj li hais tias, ua li ntawd txiv huab tais, nyuam yaus mam li lug kev mus xa xov kom tau rau Mooj Tab. Txawm hais tias Mooj Tab yuav nyob deb kev li peb hnub ke lawm los nyuam yaus yeej yuav mus xa xov kom txog. Thov txiv huab tais tsis txhob poob siab. Zeej Yim thiaj li hais tias, ces ua koj tsaug nawb thawj txiv tsav xwm, kuv yuav nco ntsoov koj tus txiaj ntsig. Thaum no thawj txiv tsav xwm thiaj li hawm zoj rau txiv huab tais, ces nws thiaj li rov qab phov nees ntws mus lawm lauj. Tej lub sij hawm no nyob li ntawd Mooj Tab nws tsis paub hais tias yog vim li cas txhua txhua hnub hmo nws pheej nco txog Zeej Yim, nws pheej tab xav txog Zeej Yim, ua rau muaj tej thaum nws zaum ib leeg plhws pliaj ntu, xav ntuj ntuv rau puag tim tej kho siab zim xwb, ua tsis tsheej ib yam dab tsi. Zaum ib pliag ces nws kuj luag nws ib leeg. Kub Ci thiaj li los zaum ntawm Mooj Tab ib sab thiab hais rau Mooj Tab hais tias, niam laus Mooj Tab, puas yog koj tseem tab tom zaum xav txog tij laug Zeej Yim na? Thaum no Mooj Tab thiaj li tig hlo los ua lub ntsej muag luag nyav rau Kub Ci thiab hais rau Kub Ci hais tias, hais dab tsi li ko na? Kuv twb hais rau koj ntau zaus lawm ne hais tias Zeej Yim wb tsuas yog phooj ywg xwb. Kub Ci thiaj li hais tias, niam laus, koj tsis maj txiav txim siab, koj tsis tuav qhov tseeb cia, koj pheej dag koj tus kheej li ko ib hnub dhau ib hnub, koj tsis ntshai tsam lwm tus ho los sawv ntawm nws ib sab kev koj ua ntej lawm los? Thaum no Mooj Tab nws thiaj li ib nyuag luag thiab ua lub ntsej muag liab ob sab plhu liab ploog lawm xwb. Mooj Tab tig hlo rau tom ib sab ces Mooj Tab txawm hais tias, kuv twb tsis paub kuv tus kheej es koj ho paub tau li cas no mas? Kub Ci thiaj li hais tias, yog koj tsis paub koj tus kheej lawm xwb, koj sim saib, txhua txhua zaus koj yeej tham txog Zeej Yim rau kuv tas li xwb. Koj tham txog Zeej Yim yog feem ntau kiag, nws qhia tau hais tias koj tus kheej nyiag hlub nyiag nyiam Zeej Yim lawm. Tsis tas li xwb, koj yog ib tug neeg uas siab tawv heev, tiam sis txhua txhua yam uas Zeej Yim tau hais tseg rau koj, koj yeej ua lawv li tag nrho. Yog hais tias ib tug neeg twg yus tsis muaj lub siab hlub nws tiag, txawm nws yuav yuam tuag kiag los yam koj tsis xav ua koj yeej tsis kam ua txhawm rau nws. Tiam sis nyob li ntawd Zeej Yim, nws twb tsis tau hais kom koj ua, nws tsuas yog hais tias nws tsis nyiam, nws tsuas yog hais tias nws nyiam yam twg xwb. Koj sim saib nim no koj cov txuj uas koj muaj los koj twb tsis keev siv rau ib yam dab tsi hlo li, vim yog koj ua raws Zeej Yim cov lus hais xwb. Thaum no Mooj Tab tsis pom qab yuav hais li cas, ces nws cia li luag ntxhi ib leeg. Mooj Tab txawm hais rau Kub Ci hais tias, Kub Ci, ua ciav nim no koj yuav paub txhij ua luaj li lawm, koj mas nyeem tau lwm tus lub siab xwb, tiam sis yus lub no ces yus ho ntaus nqi tsis tawm li. Koj puas paub na, kuv muaj xov xwm zoo yuav qhia rau koj hos. Thaum no Mooj Tab thiaj li hais tias, tsuas yog muaj xov xwm xwb, tsis yog muaj xov xwm phem xov xwm zoo li os. Kuv txiv thiaj li hais tias, ces kuv mam li qhia rau koj. Koj puas paub hais tias tam sim no Zeej Yim thiab Kav Tsawb nkawd twb los txeeb tau lub nroog Roob Zeb Quav Poj thiab Zeej Yim twb tau ua tus huab tais nyob rau lub nroog Roob Zeb Quav Poj tib si lawm hos. Cov pej xeem sawv daws thiab cov tub rog tsis hais tej nom tswv leej twg los yeej huab hwm thiab ntshai txog. Thaum no ua rau Mooj Tab nws poob siab nthav, vim Mooj Tab paub hais tias Zeej Yim lub hom phiaj tsis yog kawg rau lub nroog Roob Zeb Quav Poj ntawd, thiab Mooj Tab paub hais tias yog yuav txeeb kom tau lub nroog Roob Zeb Quav Poj, Zeej Yim tej zaum kuj yuav txeeb tau thiab. Tiam sis lub nroog Roob Zeb Quav Poj yog ib qho chaw rau txhua txhua haiv neeg hla kev dhau mus los, yog ib txoj ncauj ke lag luam ntawm txiv huab tais Nyiaj Looj, thiab txiv huab tais Nyiaj Looj cov tub rog muaj txog txhiab txhiab pua pua leej. Txiv huab tais Nyiaj Looj yeej yuav tsis tso lub nroog Roob Zeb Quav Poj ntawd rau Zeej Yim tau nyob ntev li. Vim yog Mooj Tab yog ib tug txiv tsav xwm uas tshaj lij thiab paub txog kev tsov rog yam zoo kawg nkaus. Mooj Tab nws xav zoj hauv siab hais tias Zeej Yim yuav Zeej Yim, cas koj yuav maj ua luaj li. Ces thaum no Kub Ci thiaj li hais tias, niam laus Mooj Tab, koj tsis zoo siab los cas koj ua lub ntsej muag zoo li ntawd ko? Kub Ci, koj puas paub hais tias Zeej Yim nws tab tom muab qe mus tsoo pob zeb, nws zoo yam li tus roob ris uas yuav rov qab tsa kom tau lub pob zeb uas nws nyob ntawd kom ntxeev, es leej twg thiaj yuav ua tau? Kub Ci thiaj li hais tias, vim li cas thiaj li hais li ntawd ko? Thaum no Mooj Tab thiaj li qhia tag nrho rau Kub Ci hais tias, yog Zeej Yim txeeb tau tus huab tais lawm los Zeej Yim yeej tseem tsis tau yog tus muaj yeej. Cov neeg uas ntsia tsis tawm xwb thiaj li xav hais tias Zeej Yim yog tus muaj yeej thiab Zeej Yim yog tus ua haum sawv daws siab. Tiam sis tsis ntev Zeej Yim lub suab npe yuav ploj mus yog ces zoo li no, vim Zeej Yim thiab Nyiaj Lis nkawd ob tug cwm pwm sib txawv deb npaum ntuj thiab av. Pej xeem nyiam Zeej Yim, tiam sis nom tswv nyiam Nyiaj Lis. Leej twg muaj nyiaj thiaj li ua tau tsov rog, pej xeem yuav ua cas pab tau Zeej Yim. Thiab ib qho ntxiv, txiv huab tais Nyiaj Looj saib Zeej Yim zoo yam li tus nyuam qaib uas tab tom los nkag rau nws lub pob tawb xwb. Koj sim saib seb txog tas no Zeej Yim twb los txeeb tau lub nroog ntev npaum no, txiv huab tais Nyiaj Looj twb tsis quav ntsej hlo li. Vim li cas? Vim nws paub hais tias Zeej Yim yeej ua tsis tau li cas rau nws. Thaum no Kub Ci mam li pom txog Zeej Yim txoj kev phom sij, ces Kub Ci thiaj li hais tias, ua, niam laus, yog li ntawd puas yuav muaj txoj hau kev pab tau Zeej Yim? Mooj Tab thiaj li hais tias, zaum no ces seb puas yog ntuj tig koj diav ncaj lawm xwb los. Ua ciav Zeej Yim twb tau los nyob rau hauv lub nroog Roob Zeb Quav Poj ntawd ntev npaum li no kuv ho tsis paub txog li. Thaum no Kub Ci thiaj li hais tias, koj ces xav txog Zeej Yim heev dhau lawm twb tsis mloog zej zog tham li lawm. Ua ciav tam sim ntawd txawm hnov ib lub suab nees heev lawm puag tom ntug zos tuaj mus. Mooj Tab thiab Kub Ci nkawd ob leeg txawm ntsia ntsoov tuaj mus rau lub suab nees ntawd, ces txawm phov nees ntws los nres zog rau ntawm Kub Ci thiab Kub Ci niam nkawd lub khw. Ces Kub Ci thiaj li sawv tsees mus hais tias, tus txiv ntxawm, koj xav tias yuav dab tsi os? Thaum no nws tib tug txog siav qhi thiab hais tias, nej puas muaj dej haus? Ces nws txawm nqis plhuav saum tus txiv nees los zaum ntua rau tom ib lub rooj. Kub Ci thiaj li hais tias, zaum ntawm ko tos. Ces tib pliag zog Kub Ci txawm nqa kiag tau tib lub fwj dej thiab lub khob dej tuaj txawb ntua ntawd hliv kiag ib khob rau nws haus tag nrho, nws rov qab tig muab lub khob txawb ntua thiab hais tias, cia rau kuv mam li hliv kuv xwb los yeej tau lawm. Ces Kub Ci thiaj li muab kiag lub fwj rau nws hliv kiag tag nrho, nws haus tag nrho peb khob. Ces nws txawm muab txawb ntua ntawd thiab hais tias, ua tsaug ntau na, yuav nej ob lub ncuav tom paj seb. Ces Kub Ci thiaj li nqa kiag coj los txawb rau ntawd thiab hais tias, txiv ntxawm, tej zaum koj yuav los deb heev li, koj tsij so kom txaus thiab maj mam noj. Ces Kub Ci txawm zaum ib nyuag qho deb zog ntawd thiab Kub Ci txawm nug hais tias, koj tuaj qhov twg tuaj thiab koj yuav los mus lawm qhov twg, ntsia zoo yam li koj tsis yog cov neeg nyob hauv zos no. Ces tus txiv neej laus ntawd txawm hais rau Kub Ci hais tias, kuv lub npe hu ua Muaj Koob no, kuv yuav rov qab los mus lawm lub nroog Laj Tsawb. Kub Ci thiaj li hais tias, Muaj Koob no los, koj los qhov twg los thiab? Nws thiaj li hais tias, kuv los puag nraum lub nroog Roob Zeb Quav Poj los. Thaum no Kub Ci thiaj li hais tias, koj puas yog thawj txiv tsav xwm Muaj Koob, tus uas muaj suab npe nrov? Thaum no tus thawj txiv tsav xwm Muaj Koob txawm ntsia ntsia, ua ciav ib tug ntxhais uas sawv tsees tom tog tsev los, txawm los muab cov ncuav uas txhiab saum ntug cub ntawd ntxeev ib lub zuj zus. Nws saib zoj, tus ntxhais no ntoo lub kaus mom toom suab zoo zoo lawm, tiam sis muaj ob kag plaub hau uas dauv los ntawm nws ib sab plhu ntawd dawb lias. Thaum no thawj txiv tsav xwm Muaj Koob txawm nres zog thiab tsis noj nws lub ncuav lawm. Kub Ci ntsia ntsia ua cas nws tsis teb Kub Ci li, ua cas nws ntsia nruj qoom tuaj mus rau Mooj Tab xwb. Ces thawj txiv tsav xwm Muaj Koob txawm sawv tsees tam sim ntawd. Kub Ci thiaj li cheem zoj thiab hais tias, Tos tso. Thaum no Mooj Tab thiaj li tig hlo tuaj ntsia rau tus txiv neej ntawd, ua ciav nws txawm cev tes zoj rau nram qub qab. Tam sim ntawd Mooj Tab nyuam qhuav ntsia ntsia xwb, Kub Ci txawm siv tib ntsawj teg tuaj mus rau tus txiv tsav xwm Muaj Koob nrov toog ntawm nws hauv siab. Vim ntshai nyob tsam ces nws lam thau cuab yeej los sis yog dab tsi, ua nws thawj txiv tsav xwm Muaj Koob nto vij voog rov qab. Kub Ci thiaj li ib plhaw rov qab laug zog tau tib rab ntaj uas nyob tim phab ntsa nrov seeb dhia kiag tib plhaw los twb nkaus rau ntawm thawj txiv tsav xwm caj dab. Koj yog neeg phem los neeg zoo cia li qhia los tam sim no, tuaj ntawm no txhawm rau dab tsi? Thaum no thawj txiv tsav xwm Muaj Koob thiaj li hais tias, Tos tso tus me ntxhais, kuv tuaj ntawm no yog tuaj zoo xwb. Cia li qhia qhov tseeb los koj yog leej twg thiab tuaj qhov twg tuaj. Yog tsis li, koj yuav tsis muaj sij hawm qhia ntev qhia ntau. Thov neb tseg kuv txoj sia thiab. Kuv tuaj ntawm no los tsis yog txhob txwm tuaj, kuv yuav rov qab los mus cuag kuv niam, vim kuv niam raug txiv huab tais Nyiaj Looj muab kaw cia rau nws vaj loog lawm. Kuv tsis paub hais tias neb yog leej twg tog, tiam sis kuv tsuas xav los mus cuag kom tau kuv niam xwb, thiab ua ntej ntawd kuv xav los xa ib tsab xov rau tus me ntxhais hu ua Mooj Tab no xwb. Ua yog li ntawd neb ho puas paub hais tias nws puas nyob ntawm no thiab? Thaum no Kub Ci thiaj li hais tias, Mooj Tab no los koj yog leej twg thiab los qhov twg los? Thaum no Muaj Koob thiaj li hais tias, Kuv tus txiv huab tais yog txiv huab tais Zeej Yim. Tam sim no nws tab tom raug kev kub ntxhov, xav tau ib tug neeg txawj ntse mus pab nrog nws tawm lub tswv yim. Nws thiaj li hais rau kuv kom los nrhiav tus ntxhais hu ua Mooj Tab no. Thaum no Mooj Tab thiaj li hais tias, Zeej Yim tab tom ntsib kev kub ntxhov no los? Yog ua li cas rau nws lawm koj sim qhia los seb. Thaum no tus thawj txiv tsav xwm Muaj Koob thiaj li sawv tsees los ces Muaj Koob thiaj li hais tias, Tsis muaj dab tsi ntau thiab, tsis txhob maj poob siab. Tam sim no tseem tsis tau muaj, tiam sis tom ntej no tab tom yuav muaj. Txiv huab tais Zeej Yim yog ib tug neeg muaj tsab peev xwm rau sab kev tsov rog thiab nws ntseeg nws tus kheej siab dhau lawm. Yog hais tias muaj ib tug neeg ntseeg siab nyob ze ntawm nws ib sab, kuv xav hais tias yuav pab tau. Nws hais tias tus ntxhais lub npe hu ua Mooj Tab no thiaj li yuav pab tau nws. Ua yog li me ntxhais, koj puas yog tus ntawd? Thaum no Mooj Tab thiaj li hais tias, Yog kawg, Zeej Yim nrhiav kuv no los? Mooj Tab thiaj xav zoj hauv siab hais tias, cas thaum nws yuav mus twb tsis quav ntsej yus li, nim no tso uas ho txawj nrhiav yus thiab. Tus neeg no yus twb tseem chim rau nws tsis tau zoo, tseem yuav tau rov qab mus pab nws thiab. Ces Mooj Tab thiaj li hais tias, Tus txiv ntxawm, ua koj tsaug ntau na, kuv mam li maj nroos rov qab mus pab, mus cuag Zeej Yim seb ho yuav puas muaj txoj hau kev pab tau nws thiab. Thawj txiv tsav xwm Muaj Koob thiaj li hais tias, Kuv yeej xav nyob pab txiv huab tais Zeej Yim kawg. Ib txwm los kuv thawj tus txiv huab tais ces txawm yog txiv huab tais Nyiaj Looj xwb, tiam sis xav tsis txog ua mus ua los txog thaum kawg kuv tseem yog tus pab txiv huab tais Nyiaj Looj ua phem rau cov pej xeem. Tom qab ntawd kuv thiaj li raug txiv huab tais Nyiaj Looj muab xa tuaj mus pab txiv huab tais Nyiaj Lis, tiam sis txiv huab tais Nyiaj Lis tsis yog tias siab phem xwb, nws haj tseem yog ib tug neeg siab phem uas ntse thiab lim hiam kawg nkaus. Kuv tos nrhw seb puas muaj leej twg los cawm tau lub nroog Rooj Zeb Quas Poj li Zeej Yim, tiam sis xav tsis txog txog thaum kawg Zeej Yim ho rov los mag ntxiab. Tam sim no ces tshuav Zeej Yim lub siab loj thiab txoj kev ntseeg lawm xwb, uas tseem ruaj nreeg thiab khov kho. Yog li neb kav tsij maj nroos mus pab kom tau Zeej Yim thiab txhob cia kom nws lub zog qaug. Thaum no Mooj Tab nws thiaj li kub siab hlo, ces Mooj Tab thiaj li tau npaj nws tus kheej yuav tuaj mus rau lub nroog Roob Zeb Quav Poj. Thaum lub sij hawm uas Mooj Tab hnov dheev hais tias Zeej Yim nws tab tom yuav raug teeb meem, thaum no ua rau Mooj Tab lub siab kub lug, maj ceev nrooj yuav rov qab tuaj mus pab kom tau Zeej Yim, tuaj mus nrog Zeej Yim tawm lub tswv yim tiv thaiv lub teb lub chaw thiab tsoo kom yeej npluav rog zaum no. Vim Mooj Tab paub hais tias tam sim no Zeej Yim nyob rau qhov xwm txheej txaus ntshai npaum li cas. Ces thaum uas tus txiv tsav xwm Muaj Koob tau tuaj mus dhau kev lawm, Mooj Tab thiab Kub Ci nkawd ob leeg thiaj li npaj so zeeg sawv sim yuav sawv kev tuaj mus lauj. Thaum no nyob li ntawm Kub Ci lawv tsev neeg los kuj xam tau hais tias yog ib tsev neeg muaj ntsej muaj muag, yog ib tsev neeg uas muab xam tau hais tias muaj zog lossis yog txawm peem zog. Thiab tsis tas li xwb los Kub Ci tsev neeg kuj tseem tshuav tej txiaj ntsig uas thaum nws txiv tau tsim cia rau cov pej xeem sawv daws. Ces cov pej xeem sawv daws los yeej kuj tseem huab hwm Kub Ci niam npaum nkaus li yog ib tug niam thawj tswv nroog thiab. Thiab tsis tas li ntawd lawv yog hais txog Zeej Yim tej txiaj ntsig uas thaum ntawd Zeej Yim tau pab lawv lub zej lub zog, pab lawv lub nroog ntawm no kom tsis txhob raug tus txiv phaw twm dawb muab tsoo muab nrau. Thiab tsis tas li xwb, Zeej Yim tau pab lub nroog ntawm no los ntawm cov tub sab tiaj suab puam lawm ntau zaus. Ces Kub Ci thiaj li hais rau Kub Ci tus nus hais tias, tij laug, zaum no neb tus npawg Zeej Yim raug teeb meem, nws tau ua tus huab tais lawm tiag, tiam sis tus huab tais uas nws tau ua ntawd yog tus huab tais uas txhua txhua tus huab tais tsis xav tau. Yog li tam sim no Zeej Yim nws xav tau Mooj Tab txoj kev pab, kuv yuav tsum tau nrog Mooj Tab mus sai sai no lawm. Tiam sis kuv xav kom neb ob tug tij laug nyob tom qab, neb pab sau neeg zej neeg zos, sau cov txiv neej khov sawv daws seb leej twg txaus siab yuav los ua tus tub rog pab Zeej Yim tua npluav rog zaum no txhawm rau txoj kev zoo. Thaum no ces Kub Ci tus tij laug thiaj li hais tias, me kwv Zeej Yim, no mas thiaj tseem yog nws cwj pwm tiag. Txoj kev zoo txawm hais tias yuav ua nyuaj npaum twg los me kwv Zeej Yim nws yeej yuav ua kom tau thiab peem kom txog, tsis keev nyoo swb rau txoj kev phem ib zaug hlo li. Tiam sis yuav ua li cas, tam sim no koj tij laug nrab wb tes li tes taw li taw xwb, yuav ua cas thiaj li yuav mus pab tau me kwv Zeej Yim? Thaum no Kub Ci thiaj li hais tias, tij laug, Zeej Yim yeej tsis tau thov thiab nws yeej tsis keev thov los dua li. Tiam sis nws tus txiaj ntsig uas muaj rau peb lub zos lub nroog ntawm no thiab peb tsev neeg kiag muaj ntau ncuav ntws them tsis txawj tag. Zaum no kuv yuav nrog Mooj Tab wb mus, yog hais tias tij laug nrab rov qab los txog, koj ho sab laj rau tij laug nrab seb tsim nyog yuav ua li cas nawb. Tus tij laug hlob tsis pom qab yuav teb li cas, nws yeej xav pab kawg tiam sis tau ntau xyoo los no tsis zoo li thaum ub uas nws txiv tseem muaj meej mom muaj hwj chim, vim hais tias tsis muaj zoo nom tswv, ces pej xeem ntsib kev txom nyem ntsib kev quaj ntsuag, tus muaj los pluag, ho tus pluag ces thov khawv nkag kaw xwb, tsis muaj ib pob nyiaj pob txiaj qhov twg uas yuav sawv tau tsov rog mus pab tau Zeej Yim li. Ces thaum no lub Mooj Tab thiab Kub Ci nkawd ob leeg thiaj li phov nees ntws rov qab tuaj mus rau puag nraum lub nroog Roob Zeb Quav Poj. Mooj Tab nkawd tuaj tuaj ib hnub tuaj txog ntua rau puag nraum lub nroog uas yog lub nroog Rooj Vag Peb ntag. Lub nroog Rooj Vag Peb no ces txawm yog lub nroog uas yuav hla puag nraum lub nroog Roob Zeb Quav Poj los mus rau puag nraum lub nroog Laj Tsawb. Tiam sis lub nroog Rooj Vag Peb no ces yog lub nroog me ntawm lub nroog Roob Zeb Quav Poj xwb, thiab ib qho ntxiv yog lub nroog uas tab tom yuav muaj teeb meem yuav ua tsov ua rog nrog rau txiv huab tais Zeej Yim ntag. Ces thaum no Mooj Tab thiab Kub Ci nkawd txawm tuaj mus txog rau lub nroog no, muaj ib lub nyuam khw me me nyob rau tom ntug kev, ho zej zog neeg kuj tsis coob luaj twg. Qhov tseeb tiag lawm ces thaum ntej thaum xub ntawm no tsuas yog ib lub yeej rog, ib lub ntsa yeej, tiam sis cov tub rog tuaj nyob ntev thiab tuaj nyob coob heev, tsis tau rov qab mus vaj mus tsev, ces tus thawj tub rog thiaj li tso cai rau cov tub rog nyias coj nyias poj nyias sev tuaj nrog sawv daws nyob ua vaj ua tsev, ces cia li ciaj ua ib lub nroog. Vim hais tias cov tub rog uas tuaj nyob rau ntawm tus ntsa yeej lub rooj vag no mas muaj txog txhiab leej xwb, ces thaum nyias coj nyias poj niam tuaj nyob tag, thiaj li rais ua ib lub nroog uas muaj neeg nyob coob kawg nkaus. Ces thaum Mooj Tab thiab Kub Ci nkawd tuaj txog ntawm lub khw me me no, nkawd txawm tuaj zaum noj mov, ces nkawd txawm txhib tau ob tais zaub mov los. Nyuam qhuav noj noj mov txog tog xwb, ua ciav txawm muaj ib pab hluas, cov no yog ib co tub rog ntawm tus thawj tswj nroog los sis tus thawj tub rog loj uas nyob ntawm lub rooj vag no, uas lawv twb yeej xub zom ua ntej lawm, thiab lawv cov no mas yeej ntsia ntsoov tuaj mus rau Mooj Tab thiab Kub Ci nkawd xwb. Ces thaum lawv noj mov tag, lawv txawm sawv zom zaws los mus zaum vij vog ncig tag nrho ntawm Mooj Tab thiab Kub Ci nkawd, ces txawm los thab Mooj Tab thiab Kub Ci nkawd ntag. Ib tug txawm cev zog nws sab tes yuav tuaj mus tuav Mooj Tab qab pob tsaig no, Mooj Tab thiaj li tib tuav nkaus tau nws txhais caj dab tes thiab muab xyeeb hlo rau ib sab. Tus hluas ntawd txawm tig hlo mus luag suab nqhuab npho rau cov phooj ywg thiab hais tias, Yaiv, cas niam qus ua luaj thiab ne yom? Ces nws txawm tig los hais rau Mooj Tab hais tias, Tus muam, rau peb cov ntawm no mas xav noj dab tsi los tau noj tag, xav tau yam twg los yeej tau tag nrho. Ua ciav tam sim ntawd tus tswv khw txawm los muab npuaj rau tus hluas ntawd xub pwg thiab hais rau tus hluas ntawd hais tias, Tij laug, koj twb tsis tau them nyiaj, thov koj them nyiaj rau cov zaub mov tso. Nws thiaj li sawv tsees thiab thawb ntiag tus tswv khw tam sim ntawd thiab nthe nqho hais tias, Koj pom zaum twg es peb tuaj noj peb them nyiaj no? Au, yog tiag sav, peb tsis tau tuaj noj koj lub khw no dua li. Xav hais tias zaum no yog koj Hmoob uas peb cov neeg muaj suab npe no tseem tuaj noj mov ntawm koj lub khw thiab. Nws txawm hais li ntawd rau tus tswv khw ces cov phooj ywg txawm luag zom zaws. Tus tswv khw thiaj li tshawb zoj zeeg thiab hais tias cia li muab nyiaj los na has. Nws thiaj li npau taws vog thiab nyooj lawm npav, nws tib nrig rau tus tswv khw ua nws tus tswv khw ces fiav si fo ntais rau ib sab. Tam sim ntawd lawv txawm luag zom zaws, Mooj Tab thiaj li tib npua hauv lub rooj ua nws, nws tais zaub mov ya plho tuaj siab txij nkaus taub hau. Ces Mooj Tab tib npua lub qab tais tuaj mus nrov khwb plho nrov phooj rau ntawm tus txiv neej uas zaum ntawm Mooj Tab ib sab ntawd ua nws nws tsa taw hlo nrov poog rau hauv av. Mooj Tab sawv tsees thiab ntsiab ntho rau tus txiv neej uas tseem tab tom mus thawb ntiag tus tswv khw ntawd sab xub pwg, ces Mooj Tab thiaj li rub zog rov qab los thiab nws tuav nkaus rau ntawm ntsej tsho, rho Mooj Tab sab tes tawg ncuav nrov npiaj dhau plaws, rov qab tawg ncuav sab tom no los nrov npiaj dhau plaws rau sab tom no. Nws thiaj li tsa hlo nws sab caj npab tuaj tib ntsawg rau Mooj Tab sab caj npab. Mooj Tab tso plhuav. Tam sim ntawd nws tib laj nws sab xib teg hauv no tuaj mus, Mooj Tab nrhab zog ib ruam rov qab, nws tsa hlo nws sab caj npab tuaj mus thaiv nrov phooj ncho pa lug. Ces Mooj Tab thiaj li tib plhawv siab txij nkaus taub hau tib laj nws sab ko taw tuaj mus nrov phooj rau ntawm tus txiv neej ntawd sab plhu ua nws. Nws thaub ncho qaug pes coog pheeb ai rau tim lub rooj. Ces nws thiaj li nthe nqho hais tias, Cov yawg, koj tsis xyuas los mas nej tseem ua dab tsi li ko? Lawv sawv daws muaj plaub tsib leeg ntawd thiaj li khiav vij vog los mus. Mooj Tab thiab Kub Ci nkawd ob leeg thiaj li dhia kiag tom no tuaj mus, tib plhaw siab txij nkaus taub hau, ncaws nrov npij nphooj ua nws ob tug pem hauv ntej no fee da rau ob sab, nkaug nroos rau hauv av, txawb ntua. Nkawd ob leeg laj kiag hauv ko taw no tuaj mus ua nws ob tug nram qub qab ces ntog nrov poog rau hauv av, taub hau nplawm av ua nws ncho pa lug xwb. Tus thawj uas lawv qab tshaj plaws thiaj li thau hlo ntaj tam sim, Mooj Tab nam zog ib ruam ze zog, teb tuam puag hauv no tuaj mus nrov phooj rau ntawm nws qab pob tsaig ua rau nws txiaj loo, pov rhees ob daj deb nrov poog rau hauv av. Nws fiav sia ob sab ko taw kauv pes yeem, nrov vwm tauj txawb ntua xwb thiab ntag. Ncho taub hau thawv tho, ua nws pa av ces ncho pa lug. Thaum no Mooj Tab saib zoj, nws txawm nqus zog nws lub zog tuaj rau ntawm hauv siab, txheem zog khov kho tod tuaj ntag. Kub Ci txawm qw ib suab nrov nrov thiab khiav tso sa ntws tom Mooj Tab qub qab tuaj mus. Mooj Tab thiaj li tuav zog rau ntawm Kub Ci txhais caj npab ua nws Kub Ci ntog nrov poog rau hauv av. Tam sim ntawd tus txiv neej uas yog tus thawj coj ntawm lawv pab neeg phem no twb tib nrig nws lub nrig nrad tuaj mus. Thaum Kub Ci ntog nrov poog lawm ces thiaj li tsis raug rau Kub Ci, tiam sis Mooj Tab zam zog tsis dhau ces nrov phooj rau ntawm Mooj Tab ib sab ntha ua nws Mooj Tab pov rhees, fiav si nplawm quav dev ntxiag nrov poog rau hauv av no, khwb rwg nris ua ntsais daws. Mooj Tab ces sawv tsees pos pos tav lawm xwb. Kub Ci mam li ntsia rau Mooj Tab, tas Kub Ci rov qab saib zoj rau tus txiv neej ntawd, nws txawm sis rov qab nqus zog nws lub nrig nrad tuaj mus. Kub Ci thiaj li tib plhaw dhia kiag ntawm nws qhov chaw uas nws pw ntawd, kiv pes lees siab txij nkaus xwb pwg ua nws qhov chaw ntawd ces tawg nrov poog tam sim av ces txawm lug liab ploog, pom ya dub lug rov qab xwb. Ntawd ces txawm yog lub nrig hlau lub nrig lawj xeeb ntag. Thaum no Mooj Tab saib zoj tsis taus, Mooj Tab thiaj li thau hlo nws rab ntaj nrov seeb tam sim ntawd. Thaum tus txiv neej ntawd nws rov qab tib laj nws lub nrig nrad tuaj mus, Mooj Tab thiaj li rho nws rab ntaj no nplawm tuaj mus nrov rheeb, ua nws pom ya dub lug fiav si rau tom ib sab rov qab nqus zaws tuaj mus rau puag nrad, los nkaus nrov nploj rau ntawm tus txiv neej ntawd sab xib teg xwb ntag, ho Mooj Tab rab ntaj ces phib kiag ib qho qawj qees. Thaum uas Mooj Tab txiav tuaj mus raug rau lub qe hlau ntawd, Mooj Tab tsis paub hais tias cov txuj no yog txuj dab tsi ua ciav yuav phom sij thiab txaus ntshai ua luaj li no. Tiam sis nyob li ntawd Kub Ci nws paub hais tias cov no yog nrig lawj xeeb lawm ntag. Ces Kub Ci tsuas tau tib qho nyob deb deb zam zis tuaj mus rau xwb, kom ntaus lub nrig ntawd tuaj txhob mus txog rau Kub Ci xwb. Mooj Tab cov nas zog mus ze zog, ua ciav nws tib lawb nws lub nrig qe hlau nrad tuaj mus. Tim tim Mooj Tab zam yuav luag tsis dhau, tiam sis thaum lub qe hlau dhau plaws ntawm Mooj Tab rau sab nram qub qab, Mooj Tab thiaj li lwg tuav nkaus txoj hlua. Ua ciav thaum tus txiv neej nrad lwg tuaj mus nws cuab tim ces muaj zog, teb ua nws Mooj Tab ya ntxias nkaug nroos nrog lub qe hlau. Pem no mus yuav luag txog nrad Mooj Tab thiaj li txawb ntua thiab lwg zoj pem no mus, ob sab ko taw ces nplawm nrov zawg. Tus txiv neej ntawd nqus zog nws lub nrig teg tswm nrad tuaj mus, nrov toog rau ntawm Mooj Tab hauv siab ua nws Mooj Tab ces txiaj loo, nrov poog rau hauv av swb zog nrov zawg xwb ntag. Mas lub nrig lawj xeeb no lossis lub qe hlau lawj xeeb no, yog thaum koj txawj ntaus lawm, thaum ntaus mus yuav muaj zog heev thiab thaum nqus rov qab los los yeej muaj zog tib yam nkaus, vim rau qhov hais tias thaum ntaus mus los nws yeej muaj thaj cuab tim tim, ho thaum nqus lub nrig rov qab los, los yeej yog cuab tim thiab muaj zog kawg nkaus. Ces vim yog hais tias Mooj Tab nws tsis tau ntsib thiab pom dua cov yeeb ncuab uas muaj cov txuj uas siv cov nrig lawj xeeb no los dua, ces Mooj Tab thiaj li tsis paub hais tias yuav tiv thaiv li cas. Thaum no Mooj Tab saib zoj tsa zoj taub hau tuaj mus ntsia rau tus txiv neej ntawd, nws txawm nqus zaws nws lub nrig yuav ntaus tuaj mus. Ua ciav tam sim ntawd txawm pom fiav si ib txoj hlua dawb lias nrog rau ib rab riam dawb lias nram txoj tw hlua tuaj mus, tib lawb rau ntawm tus txiv neej ntawd hauv siab los mus rau saum xub pwg, ua rau nws pov rhees ntab taw hlo, nrov poog swb zog rau nram hav. Mooj Tab mam li saib zoj no, yog Kub Ci. Kub Ci paub hais tias yuav tawm tsam thiab yuav kov nrog cov neeg uas siv cov txuj siv nrig lawj xeeb no, mas yuav tsum yog siv txoj hlua nyiaj khi hauv riam no xwb mas thiaj li yuav kov yeej thiab tawm tsam nyob. Yog hais tias Kub Ci txhob los pab tau, ntshe Mooj Tab yeej yuav tsum tau thau nws cov txuj uas nws muab npog tse los tau ntev no coj los siv xwb mas thiaj li. Ces thaum no Kub Ci thiaj li rov qab dhia ntswj pes lees thiab fiav txoj hlua nplawm ntawm nws duav ntawd tuaj mus. Tiam sis tus txiv neej ntawd teb txais nkaus tau ntawm lub hauv paus hlua uas khi rab riam ntawd. Thaum nws tuav nkaus tau txoj hlua, ces Mooj Tab thiaj li dhia tso sa ntws teb tuam nrov nphoob rau ntawm nws hauv siab ua nws txiaj loo, nrov poog swb zog. Ces thaum no Kub Ci twb rov qab lauj zog nws txoj hlua fiav si hauv nws qab xib taws. Thaum no nws dhia ntswj pes lees nplawm nws txoj hlua puag saum ntuj tuaj mus, ncaj ncaj rau ntawm tus txiv neej ntawd hauv siab. Tab sis tam sim ntawd Mooj Tab muab nws rab ntaj coj los cug kiag, ces Kub Ci txoj hlua thiaj li tuaj mus nrov nrheeb khuam nkaus kauv yees rau ntawm Mooj Tab rab ntaj. Mooj Tab thiaj li lwg zog ua nws txoj hlua plam plhuav thiab muab ntaj twb nkaus rau ntawm tus txiv neej ntawd caj dab. Kub Ci txawm ntsia nruj nruj rau Mooj Tab seb Mooj Tab yuav ua li cas. Mooj Tab thiaj li hais tias, kuv tsuas suav ib nto peb xwb, yog hais tias tseem tshuav nej cov ntawm ko ib tug twg nyob ntawm no thiab, kuv yuav tua tsis tseg sia. Tam sim ntawd ces lawv thiaj li sawv vij voog thiab sib tw dhia mus ploj qab ntais. Thaum ntawd tus tswv khw txawm los ntawm Mooj Tab nkawd thiab hais rau Mooj Tab nkawd hais tias, ob tug muam ntxawm, neb puas ua li cas? Mooj Tab thiaj li hais tias tsis ua li cas thiab. Ces nws thiaj li hais tias, txawm li cas los ua neb tsaug na, uas neb tseem pab qhia cai rau cov neeg phem no thiab. Mooj Tab thiaj li hais tias, hauv nej lub nroog no twb muaj tub rog thiab, cov neeg phem yuav coob ua luaj li. Ces tus tswv khw thiaj li hais tias, cov tub rog ntag yog cov ua phem rau cov niam txiv laj mej pej xeem. Lub nroog ntawm no leej twg muaj nyiaj ces tus ntawd yog neeg zoo xwb. Ua ob tug me muam, neb yuav tuaj mus lawm qhov twg? Thaum no Mooj Tab thiaj li hais tias, wb yuav hla los mus lawm puag nraum txiv huab tais Zeej Yim lub vaj loog, txawm rau qhov yuav los mus pab txiv huab tais Leg Qav Num. Thaum no tus tswv khw thiaj li hais tias, o, neb ces txawm yog txiv huab tais cov neeg ntag los? Thov hawm thiab huab hwm kawg nkaus li. Txiv huab tais Zeej Yim yog tus txiv huab tais uas cov neeg txom nyem thiab niam txiv laj mej pej xeem sawv daws cia siab thiab tos kawg nkaus li. Thaum ntej kuv twb yeej qaug zog thiab tag kev cia siab lawm, tiam sis thaum hnov xov txog txiv huab tais Zeej Yim hais tias nws tau mus rau ntau lub nroog thiab saib xyuas txoj kev ncaj ncees, nws tsis cais muaj cais pluag, nws tsuas yog yuav qhov ncaj xwb, thiaj li rov qab ua rau kuv thiab kuv tsev neeg rov qab muaj kev cia siab, rov qab muaj lub dag lub zog sawv los khwv. Vam thiab cia siab ntsoov ntsoov tos hais tias ib hnub twg txiv huab tais yuav ncig tuaj txog rau ntawm peb lub nroog no, thiab yuav tuaj faib txoj kev ncaj ncees rau peb cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws. Mooj Tab thiaj li hais tias, yog lawm, Tam sim no txiv huab tais xav tau nej cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws li txoj kev pab, nej yuav tsum pab nrog txiv huab tais tawm tsam txoj kev tsis ncaj ncees no. Tiam sis tam sim no nej sawv daws yuav tsum tau ceev faj. Txiv huab tais xav kom peb sawv daws thooj siab koom ntsws, tsis txhob tuaj yeeb ncuab tog. Txawm hais tias tsis muaj lub dag zog tawm tsam lawm los tsuas yog txhob muab kev koom tes nrog cov yeeb ncuab xwb. Sai sai no txiv huab tais yuav sau kom tau peb lub nroog uas yog lub nroog Rooj Vag ib, Rooj Vag ob thiab lub nroog Rooj Vag peb no los siv txiv huab tais txoj cai uas nej twb tau hnov hais tias txiv huab tais tau siv rau ntau lub nroog nyob ib cheeb tsam ze ntawd lawm. Tam sim no cov nom tswv lawv pib cov nyom, yog li yuav rov qab muaj kev tsov rog sai sai tom ntej no, nej cov pej xeem yuav tsum tau ceev faj thiab muab kev koom tes rau txiv huab tais. Thaum no tus tswv khw thiaj li hais tias, yog hais tias tej lus koj hais ntawm ko muaj tseeb tiag, kuv yuav siv tag nrho kuv tej nyiaj txiag thiab kuv lub neej no los mus pab txiv huab tais. Kuv yuav sau cov pej xeem nyob rau hauv lub nroog no kom sawv daws sawv tawm tsam txoj kev tsis ncaj ncees. Tsuas yog txiv huab tais txhob tso peb tseg xwb. Thaum no Mooj Tab thiaj li hais tias tsis muaj hnub uas txiv huab tais yuav tso nej tseg. Txawm hais tias txiv huab tais yuav tso peb tseg lawm los txoj kev ncaj ncees yeej yuav tsis tso peb tseg. Yog li no koj yuav tsum khov kho thiab sawv los tawm tsam. Tus tswv khw thiaj li hais tias ua li ntawd. Ces thaum no Mooj Tab nkawd thiaj li tau sawv kev tuaj mus ntxuav ntxiv. Kub Ci thiaj li hais rau Mooj Tab hais tias Mooj Tab, vim li cas puas tab ntawd koj thiaj li tso tus neeg phem ntawd dim mus? Mooj Tab thiaj li hais tias wb yuav tuaj mus pab Zeej Yim. Zeej Yim yog ib tug txiv huab tais uas muaj lub hom phiaj thiab txoj kev ntseeg rau txoj kev ncaj ncees, nthuav dav txoj kev zoo rau cov niam txiv laj mej pej xeem, hlub tshua lwm tus yam tsis ntshaw dab tsi. Tiam sis yog wb nyuam qhuav tuaj mus pab Zeej Yim xwb wb twb tua neeg lawm, ces wb tab tom rhuav tshem Zeej Yim lub koob npe. Kub Ci thiaj li hais tias yog, ua ciav kuv tsis nco qab xav txog qhov ntawm ko li. Ces thaum no lub Mooj Tab thiab Kub Ci nkawd tuaj mus txog qhov twg, nkawd yeej nthuav dav Zeej Yim lub hwj chim thiab qhia txog Zeej Yim lub hom phiaj zoo rau cov pej xeem, kom sawv daws sawv tawm tsam cov neeg phem, cov yeeb ncuab uas yog cov nom tswv thiab cov tub rog phem uas tseem ntxeev siab tsis tau kam koom tes nrog txiv huab tais, vim rau qhov lawv tseem ntshai txiv huab tais txoj kev uas yuav txwv txoj kev sau se. Ces cov pej xeem tsis hais yuav yog cov muaj los cov pluag uas tau hnov txog Mooj Tab thiab Kub Ci nkawd sob lus, lawv sawv daws thiaj li sib thooj siab koom ntsws, maj mam sib sau ua pab ua pawg yam ntsiag to, npaj tos txog hnub uas txiv huab tais yuav sawv tsov rog lawm xwb. Thaum no Mooj Tab nkawd tuaj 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 txog ntua ntawm lub rooj vag ua ciav pom sawv tib pob nyob rau tom rooj vag no tos. Mooj Tab mam li saib zoj no ua ciav yog Kav Tsawb. Ces Mooj Tab nkawd thiaj li nqis plhuav saum tus txiv nees los, Kav Tsawb thiaj li hais tias, Hawm txog thawj txiv tsav xwm Mooj Tab, neb twb tuaj txog lawm los? Mooj Tab thiaj li hais tias, Kav Tsawb, ua ciav koj yuav ua cai ua luaj li lawm. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Nws yog kuv lub luag. Txiv huab tais Zeej Yim kom kuv tuaj nyob ntawm no tos neb tau ib hnub no lawm, nws yeej paub hais tias hnub no neb yuav tsum tuaj txog xwb. Mooj Tab thiaj li hais tias, Zeej Yim ne? Kav Tsawb thiaj li hais tias, Nws nyob rau sab hauv, tam sim no nws tseem tab tom nrhiav lub tswv yim uas yuav tiv thaiv lub teb chaws. Mooj Tab thiaj li hais tias, Peb cia li mus lawm hauv. Thaum no Zeej Yim thiab nws cov tub txawg sawv daws tab tom tawm lub tswv yim nyob rau ntawm lub rooj loj. Lawv tau muab daim ntawv nrag hais txog lub teb chaws ntawm lub nroog Roob Zeb Quav Poj no hais tias txhua txhua lub nroog nws nyob li cas, qhov chaw twg rau qhov chaw twg. Nyob rau hauv chav sib sab laj ntsiag to kuj tsis yog ib chav dav dav, tiam sis kuj tsis nqis nqaim luaj twg, muaj lub rooj loj loj txawb nploog ntawv dav fo. Ces thaum no Zeej Yim thiaj li hais rau cov tub rog thiab cov txiv tsav xwm sawv daws uas nyob rau hauv chav no hais tias, Cia ua li no, peb sau ntawv mus thov kev pab ntawm lub nroog Mas Las Yev kom tus thawj tswv nroog Lwm Hwj Kuab xa tub rog tuaj ntxiv thiab tuaj pab peb. Ces tam sim ntawd txawm muaj ib lub suab hais kiag hais tias, nws yog ib lub tswv yim uas phom sij heev. Tab txawm yog hais tias Lwm Hwj Kuab yuav lees txais thiab tsis lees txais los lub tswv yim ko yeej phom sij tag nrho ob sab. Thaum no ua rau Zeej Yim poob siab nthav, nws tig hlo xam pem lees. Zeej Yim thiaj li hais tias, Mooj Tab, koj twb tuaj txog lawm los? Thaum Zeej Yim tig hlo mus pom Mooj Tab ces nws ua lub ntsej muag luag ntxhi. Lawv thiaj li tig xam zom zaws. Mooj Tab los thiaj li ua lub ntsej muag luag ntxhi rau Zeej Yim. Zeej Yim thiaj li hais tias, Kuv yeej paub hais tias koj yuav tsum cem kuv xwb thaum koj hnov hais tias kuv los txeeb tau lub nroog Roob Zeb Quav Poj lawm. Vim li no kuv thiaj li tsis los coj koj ua ntej, tiam sis kuv paub hais tias koj yuav tsum tuaj pab kuv xwb. Mooj Tab thiaj li hais tias, Tshaj li thiab ntse kawg. Vim li cas thiaj li xav tsis tawm hais tias Lwm Hwj Kuab yuav tso ntxeev siab rau koj thiab. Zeej Yim thiaj li luag luag, ces nws txawm hais rau Mooj Tab hais tias, kuv yeej xav cia lawm hais tias lub tswv yim no phom sij heev, tiam sis kuv yeej paub hais tias koj yuav tsum tuaj txog nyob rau hnub no, kuv thiaj li txhob txwm tawm lub tswv yim kom yuam kev, seb koj ntsia puas pom qhov phom sij. Tiam sis raws nraim li siab xav, koj yeej tsis kheev ua rau kuv tag kev cia siab. Nyuam qhuav tuaj txog xwb koj twb ntsia tawm lawm. Mooj Tab nws thiaj li ib nyuag luag thiab hais tias, yog li sim tham qhia rau kuv seb koj hais tias koj ntsia pom qhov yuam kev no yog qhov twg. Yog tham tsis tau ces txhais tau hais tias koj yeej yuam kev tiag. Thaum Mooj Tab hais li no, ua rau Zeej Yim tsis pom qab yuav teb li cas, nws tig xam pes lees mus rau nws cov thawj tub rog thiab cov txiv tsav xwm sawv daws ntsia rau Zeej Yim. Thaum no Zeej Yim thiaj li ib nyuag luag thiab hais rau Mooj Tab hais tias, koj xav hais tias kuv tsis paub no los? Cia rau kuv mam li qhia rau koj hais tias, ib tug tub txawj tawm tswv yim kev tsov rog zoo yog zoo li cas. Thaum no lawv sawv daws txawm ntsia rau Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd zoo yam li tsis thooj li thawj txiv tsav xwm nrog huab tais tham li. Ces Zeej Yim thiaj li txav kiag pem toj thiab taw tes kiag rau hauv daim ntawv hais tias, ntawm no yog lub nroog Mas Las Yev tus kab tswj yog Lwm Hwj Kuab. Tam sim no yog hais tias kuv cia li xa ib tsab ntawv mus thov kom Mas Las Yev cev tes pab xa tub rog tuaj ntxiv, kuv yuav tawm tsam nrog peb lub nroog Rooj Vag Ib, Rooj Vag Ob thiab Rooj Vag Peb. Yog hais tias Lwm Hwj Kuab nws twb txiav txim siab tau uas yuav pab peb lub nroog no lawm, ces tab tom kuv xa ntaub xa ntawv mus kom Lwm Hwj Kuab zoo tso tub rog tuaj dag tua kuv xwb. Yog li qhov zoo tshaj kuv yuav tsum mus txeeb kom tau lub nroog Mas Las Yev ua ntej. Tom qab ntawd, thaum ob lub nroog no nyob hauv kuv xib teg lawm, kuv mam li tig rov qab los tua nrog lub nroog Rooj Vag Ib thiab Rooj Vag Ob nrog rau Rooj Vag Peb ntawd. Thaum no Mooj Tab thiaj li hais tias, yuav kom yeej tsov rog, tswv yim yuav tsum ruaj khov tshaj li qhov ntawd ko txiv huab tais. Zeej Yim thiaj li hais tias, vim yog xav kom ruaj khov tshaj qhov no, peb hnub peb hmo los kuv thiaj li tseem tos koj xwb. Yog li tsis txhob zam ntev zam ntau lawm, muaj txuj dab tsi yeej meem nthuav los seb. Thaum no Mooj Tab txawm ntsia ntsia rau Zeej Yim, ces nws txawm txav zog los rau ntawm lub rooj. Mooj Tab thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, yuav mus txeeb kom tau lub nroog Mas Las Yev yeej tsis yog ib qho nyuaj, tiam sis qhov nyuaj yog yuav tsum txeeb kom tau ntsiag to. Tsis txhob cia kom peb lub nroog uas yog lub nroog Rooj Vag Ib, Rooj Vag Ob thiab Rooj Vag Peb ntawd paub. Yog hais tias ua tau li no, ces koj tsov rog zaum no peb yog tus tsav lawm xwb, hais tias yuav yeej los yuav swb nyob ntawm peb xib teg lawm. Tiam sis ib lub nroog tsis yog me me, ua ntej yuav txeeb tau yam ntsiag to yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus, tiam sis kuj yeej tsis nyuaj mus dhau ntawm peb tib neeg lub tswv yim thiab. Peb yuav tsum maj nroos ua kom sai li sai tau. Cia ua li ntawm no, tag kis cia li tso 500 tus tub rog mus ntaus lub nroog Rooj Vag Ib, kom lub nroog Rooj Vag Ob thiab lub nroog Rooj Vag Peb txhob quav ntsej txog lwm qhov kiag li. Thaum uas ob lub nroog no tig los quav ntsej lub nroog Rooj Vag Ib lawm xwb, lawv yuav tsis nco qab noog xov txog lwm qhov. Lub sij hawm no yuav yog tib lub sij hawm uas zoo fwv tsam tshaj plaws, uas peb yuav tsum maj nroos txeeb kom tau lub nroog Mas Las Yev thiab nyom kom tau Lwm Hwj Kuab cia li koom tes nrog peb. Thaum no tus thawj tub rog thiaj li hais tias, txiv huab tais, tus ntawm no yog leej twg tiag? Zeej Yim thiaj li hais tias, kuv tab tom yuav qhia nws rau nej no ntag, tiam sis ua ntej ntawd kuv xav kom nej pom txog nws lub peev xwm. Tus ntawm no yog peb tus thawj txiv tsav xwm tshiab, uas yog tus thawj txiv tsav xwm loj dua ntais lub npe hu ua Mooj Tab no. Thaum no cov tub rog txawm ntsia ntsia rau Mooj Tab, yog ib tug nyuam ntxhais tsis tsim nyog thiab tsis xoo qhov uas yuav los ua ib tug thawj txiv tsav xwm li, vim rau qhov hais tias txiv tsav xwm mas yeej yog tib co xib fwb laus thiab cov xib fwb txawj ntse heev xwb. Tiam sis thaum huab tais Zeej Yim hais tias tus no yog tus thawj txiv tsav xwm loj dua ntais, ces lawv sawv daws thiaj li yuav tsum tau nyo hau thiab hawm rau Mooj Tab yam uas tsis tshua txaus siab luaj twg. Thaum no lawv sawv daws tsis tshua ntseeg Mooj Tab lub tswv yim, nyob tsam ces ua rau Ntsuav Xwm xwb. Tus thawj tub rog thiaj li hais rau Mooj Tab hais tias, thawj txiv tsav xwm Mooj Tab, koj hais tias kom peb ua txuj tso 500 leej tub rog mus ntaus lub nroog Rooj Vag Ib, kom lub nroog Rooj Vag Ob thiab lub nroog Rooj Vag Peb tig los quav ntsej. Tiam sis tag nrho peb cov tub rog nyob rau lub nroog no nyuam qhuav muaj 5000 leej xwb. Yog hais tias tseem rho 500 leej tawm mus lawm thiab ces tshuav 405 lawm xwb. Ho nyob rau lub nroog Mas Las Yev kam muaj tag nrho yog 7000 leej nkaus. Yog li nws yuav tsis yog qhov yooj yim uas peb yuav ntaus tawg. Thiab tsis tas li lawv nyob rau sab hauv vaj loog, peb nyob sab no no xwb, peb yuav cas mus tsoo tau? Mooj Tab thiaj li hais tias, yog hais tias nej muaj tub rog sib nrawg nroos, qhov no yuav yog ib qho nyuaj nej yuav tsoo tau nkag mus. Yog hais tias nej muaj tub rog coob tshaj lawm, qhov no yuav yog ib qho yooj yim uas nej yuav tsoo tau nkag mus. Tiam sis tam sim no qhov tshwj xeeb yog nej muaj tub rog tsawg tshaj, yog li nej yuav tsum nkag mus tau xwb. Yam uas tsis tas tos nej tsoo nkag mus, vim hais tias tus thawj tswv nroog Lwm Hwj Kuab yuav qhib rooj vag tawm tuaj tua nej. Tus thawj tub rog thiaj li hais tias, yog li leej twg yuav yog tus ntaus thawj hlo? Ces thaum no Mooj Tab nws cia li ntsia zoj tsis pom qab yuav teb li cas. Zeej Yim thiaj li hais tias, kuv yog tus yuav coj nej mus ntaus ntag. Thaum no cov tub rog thiaj li ntsia zom zaws tuaj mus rau Zeej Yim, vim rau qhov hais tias Zeej Yim tsis muaj ib tug thawj tub rog kom khov kho. Thaum no cov tub rog sawv daws poob siab zom zaws, tsis tau muaj dua ib tug huab tais twg uas yuav ntaus thawj hlo ib yam li ib tug thawj tub rog es yuav coj cov tub rog mus tsoo ib lub nroog twg hlo li. Tiam sis Zeej Yim, nws tsis tau muaj peev, ces nws yuav tsum tau nqis tes ntawm nws tus kheej nkaus xwb. Thaum no cov tub rog thiaj li cheem zoj hais tias, huab tais, koj tso rog zaum no nws phom sij heev, cia rau peb mam li mus xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, txawm yuav phom sij npaum twg los kuv yeej tsis ntshai, vim hais tias kuv muaj ib tug thawj txiv tsav xwm uas tshaj lij npaum li no diam lawm, es yuav ntshai dab tsi? Ces nyob rau hmo no, Mooj Tab nws tawm tuaj saib tej hnub qub tus duab hli ntsa cuaj tuaj nplawm si ntws, pom tej ntsis nroj ntsis tsuag puag sab nraum vaj loog sab nraud, mas ntau cua ntxiag, cov cua thaum ib tag hmo no mas no no kawg nkaus. Mooj Tab nyob rau ntawm lub lawj uas nyob rau sab hauv vaj loog no ntsia tuaj mus. Ces Zeej Yim nws tuaj txog tom qhov rooj no, ces Zeej Yim thiaj li saib kiag rau puag tom lub lawj uas nyob rau puag tom npoo. Mooj Tab sawv tib pob ntseg ntsos ib leeg nyob rau puag tom twb npoo no, qaim tes ntsos ntawm hauv siab, cov plaub hau thiab nws lub tsho dawb dawb ntev ntev, ntau cua ntxiag, nrog rau tus duab hli ntsa dawb paug tuaj mus rau Mooj Tab. Ces Zeej Yim thiaj li maj mam mus ze zuj zus rau ntawm Mooj Tab. Zeej Yim thiaj li hle hlo nws lub tsho loj coj los tshooj kiag rau Mooj Tab thiab hais rau Mooj Tab hais tias, Mooj Tab, ces zoo yam li koj nyuaj siab ua luaj li, yog muaj dab tsi khuam hauv koj siab qhia rau kuv seb. Thaum no Mooj Tab thiaj li hais tias, Zeej Yim, yog koj los? Zeej Yim thiaj li hais tias, ntsia zoo yam li koj nyuaj siab kawg sub. Mooj Tab thiaj li hais tias, kuv tsis paub thiab, ces zoo yam li txhua niaj txhua zaus kuv yeej ntseeg hais tias yuav muaj yeej xwb, tab sis ua ciav zaum no cas kuv yuav rhiab thiab ntshai ua luaj li. Thaum no Zeej Yim paub hais tias Mooj Tab nws txhawj xeeb txog Zeej Yim, vim rau qhov hais tias nplua rog zaum no Zeej Yim yuav yog tus ntaus thawj hlo, ho Mooj Tab yog tus tawm lub tswv yim, nws ntshai nyob tsam ces ho ua yuam kev. Thaum no Zeej Yim nws thiaj li hais rau Mooj Tab hais tias, Mooj Tab, koj txhawj xeeb txog kuv los? Tsis txhob poob siab os, kuv yeej saib xyuas tau kuv tus kheej lawm, thiab lub tswv yim uas koj tau npaj tseg rau peb sawv daws ntawd yog lub tswv yim uas zoo dua ntais. Ces thaum no Mooj Tab nws tig feem da rau tom ib sab. Mooj Tab txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, koj yeej paub hais tias kuv txhawj koj, vim li cas koj thiaj li txhob txwm khiav mus tso kuv nyob ib leeg? Zeej Yim thiaj li hais tias, qhov kuv ua li ntawd los vim yog kuv txhawj xeeb txog koj xwb thiab. Thaum no Mooj Tab nws chim siab heev. Mooj Tab thiaj li hais tias, koj txhawj xeeb txog kuv, es koj thiaj li cia kuv nyob txhawj xeeb koj. Vim li cas koj thiaj li tso kuv lub siab nyob ntxhov hnyo txhawj txog koj tas li? Koj xav hais tias ua li ntawd ces ntshe koj yuav lom zem heev, thiab ntshe yuav zoo koj siab heev no los? Thaum no Mooj Tab tig hlo los cem li no rau Zeej Yim, ces Mooj Tab txawm cem heev zus heev zus. Mooj Tab txawm hais tias, koj puas paub txij thaum koj mus lawm, tej thaum kuv chim siab rau koj, kuv xav hais tias yog tim koj, tej thaum kuv xav hais tias yog tim kuv, ces kuv tsis lawv koj qab mus kiag. Txhua txhua hnub kuv yeej nyob tos ntsoov noog seb koj mus zoo li cas lawm. Koj puas paub hais tias txoj kev txhawj xeeb txog ib tug neeg uas yus tsis paub hais tias nws mus zoo li cas nyob rau nruab siab, tsim txom lub siab ntsws npaum li cas? Yog hais tias muaj ib tug phooj ywg zoo li koj xwb, ces kuv... Thaum no Mooj Tab txawm nres zog ntsia zoj tsis hais dab tsi. Zeej Yim thiaj li rub zog Mooj Tab coj los qaws lias thiab puag rau xub ntiag. Zeej Yim txawm hais rau Mooj Tab hais tias, Mooj Tab, kuv thov txim os, kuv paub hais tias koj txhawj xeeb txog kuv heev li. Thaum Zeej Yim rub zog Mooj Tab coj los puag, thaum no Mooj Tab nws cia li yoob tag thiab nyob tib pob tsis nti li lawm. Thaum no Zeej Yim txawm muab Mooj Tab puag ruaj ruaj rau xub ntiag, vim yog nws txoj kev nco thiab txoj kev txhawj xeeb txog. Zeej Yim mas nco dheev txog ces nws mam li tso plhuav Mooj Tab. Thaum no Mooj Tab cia li sawv tib tug txaj txaj muag, ho xam ntuj ntuv ntsia ntuj ntuv rau puag nram tej, ho Zeej Yim los zoo siab hlo luag nyuj nyav ib leeg xwb thiab. Nkawd nyob ntsiag to tsis muaj leej twg hais lo lus, nyob nyob ib pliag, Zeej Yim txawm hais tias Mooj Tab. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd los Mooj Tab tuav nkaus Zeej Yim lub npe thiab. Ces Mooj Tab thiaj li hais tias, Koj hais ua ntej. Thaum no Zeej Yim ntsia ntsia rau Mooj Tab, Zeej Yim txawm hais rau Mooj Tab hais tias, Mooj Tab, yog hais tias tom qab tas npluav rog no lawm, koj puas yuav kam nyob nraim ntawm kuv ib sab mus lawm yav tom ntej? Thaum no Mooj Tab nws lub siab lub plawv dhia nrov pij pooj pij pooj. Thaum hnov Zeej Yim hais li ntawd rau nws, ces Zeej Yim txawm hais ntxiv hais tias, Nyob ntawm kuv ib sab thiab ua kuv tus txiv tsav xwm. Thaum no Mooj Tab nws mam li ntshauv zog thiab xav zoj hais tias, yog kuv tus kheej xav dab tsi mus tshaj dhau lawm los yog ua li cas? Thaum no Mooj Tab thiaj li hais tias, Tau kawg los mas, kuv yeej yuav nyob nraim ntawm koj ib sab thiab pab txhawb koj lub dag zog thiab ua qab nus rau koj. Es Zeej Yim, nyob li ntawm koj ne, tom qab tas npluav rog no koj yuav ua li cas mus ntxiv? Zeej Yim thiaj li hais tias, Kuv yuav txeeb kom tau lub nroog Laj Tsawb thiab rov qab muab cob rau kuv txiv. Tom qab ntawd kuv yuav mus nrog tus neeg uas kuv hlub tshaj plaws nyob ua ib ke, ua lub neej nyob kaj siab nrig lawm xwb. Thaum no lub Mooj Tab nws txawm hnov Zeej Yim hais tias kom Mooj Tab ua Zeej Yim tus txiv tsav xwm mus kom tag ib sim thiab nyob nraim ntawm Zeej Yim ib sab. Ces Mooj Tab xav hais tias ntshe Zeej Yim nws xav tau Mooj Tab txoj kev txawj ntse los pab Zeej Yim tsim kho lub teb chaws xwb. Ces thaum Zeej Yim hais tias tom qab nws txeeb tau lub nroog Laj Tsawb nws yuav muab rau nws txiv Maum Nyaj Lwj, ces Zeej Yim yuav mus nrog tus neeg uas nws hlub nyob ua lub neej ntsiag to thiab kaj siab nrig. Txawm Zeej Yim yuav hais luag ntxhi thiab ntsia ntsoov rau Mooj Tab los, ho Mooj Tab lub siab tam sim no nws cais hlo, nws xav hais tias ntshe Zeej Yim twb yeej muaj ib tug zoo zoo nyob hauv nws nruab siab lawm. Ces thaum no Mooj Tab thiaj li hais tias, Los zoo kawg nkaus li os. Lig lig thiab no no kuv li lawm, es kuv mus pw ua ntej ib pliag koj mam lawv qab los nawb. Thaum no Mooj Tab thiaj li tig hlo mus, nws thiaj li hais tias, Au, tsis nco qab koj lub tsho lawm os. Ces Mooj Tab thiaj li cev zog Zeej Yim lub tsho loj rau Zeej Yim. Thaum no Zeej Yim ntsia ntsia Mooj Tab mus ploj qab ntais, Zeej Yim mam li nco dheev txog hais tias puas tab ntawd Mooj Tab twb yuav hais dab tsi rau Zeej Yim thiab. Ua ciav Mooj Tab tsis tau hais, Mooj Tab twb mus lawm. Thaum no ces Zeej Yim thiaj li tsis paub hais tias yog Mooj Tab tab tom yuav hais dab tsi rau Zeej Yim. Thaum uas Zeej Yim tsa ncauj hais Mooj Tab ntawd, ces hmo no kaj ntug nyob rau tag kis, Mooj Tab nws txhib cov tub rog thiab faib cov tub rog ib pab mus ib qho, ho nyob kiag rau hauv lub vaj loog los yeej muaj ib pab tub rog nyob hauv no, txhawm rau qhov tsis txhob pub kom yeeb ncuab paub hais tias txiv huab tais twb tsis nyob rau hauv vaj loog lawm. Ces Mooj Tab yuav tsum tau npaj cov tub rog nyob rau hauv no phom nrig nrig nrawb nrawb, kom lawv xav hais tias ntshe hauv vaj loog no tseem tshuav tub rog coob heev. Ua ciav thaum Mooj Tab nyob rau saum tus ntsa yeej ntsia Zeej Yim cov tub rog tawm zom zaws tuaj mus, ua cas pom Kub Ci khiav khiav tuaj caum Zeej Yim. Ces txawm pom Kub Ci cev tau ib pob dab tsi rau Zeej Yim. Kub Ci thiab Zeej Yim nkawd txawm tham lawm ntev loo, Mooj Tab ntsia ntsia, ces Mooj Tab txawm xav zoj hais tias, Zeej Yim, koj tus khub qaib uas koj hais tias tom qab koj yuav mus nrog nws nyob ua lub neej ntsiag to, puas yog koj hais xog Kub Ci xwb? Thaum no Mooj Tab nws yuav chim yuav tu siab los kuj tsis tau tsim nyog, vim rau qhov hais tias Mooj Tab thiab Zeej Yim nkawd tsuas yog phooj ywg xwb, twb tsis tau muaj ib zaug uas Zeej Yim yuav hais rau Mooj Tab li hais tias Zeej Yim hlub thiab nyiam Mooj Tab. Thaum no lauj, Mooj Tab txawm xav zoj rau nruab siab hais tias, Kub Ci ne, Kub Ci yog ib tug viv ncaus uas zoo thiab muaj pluaj siab dawb kawg nkaus, tsim nyog thiab phim rau koj lub meej mom kawg nkaus li lawm Zeej Yim. Tiam sis qhov tseeb tiag, qhov uas Kub Ci nqa tuaj ntawd tsuas yog ib pob tshuaj ntsuab rau cov tub rog uas thaum mus raug mob nyob rau tom tshav rog sawv daws thiaj li tau siv xwb. Ces tam sim no lawv txawm tawm mus tag, pab tub rog uas yuav tuaj mus tsoo lub nroog Rooj Vag ib los lawv yeej tuaj mus ua ntej lawm. Ces tsuas tshuav thawj txiv tsav xwm Mooj Tab nyob rau lub nroog no saib xyuas thiab tiv thaiv lub nroog ntawm no lawm xwb. Thaum no lauj, Zeej Yim nws thiab nws 4500 leej tub rog, lawv txawm yuav tuaj mus tsoo lub nroog Mas Las Yev uas yog Lwm Hwj Kuab yog tus kav tswj. Thaum Lwm Hwj Kuab pom dheev hais tias Zeej Yim thiab nws cov tub rog tuaj puv nkaus rau sab nraud, Lwm Hwj Kuab thiaj li xav zoj hais tias Lwm Hwj Kuab los kuj yog ib tug thawj tswj nroog uas tsis tshua muaj txoj kev ncaj ncees. Yog hais tias txiv huab tais Yeej Yim tuaj tshawb tau paub qhov tseeb, nws yeej yuav tsum raug lub txim ib yam li cov tswv nroog dhau los ntawd xwb thiab ntag. Tsis tas li xwb, tam sim no los Lwm Hwj Kuab twb tau txais tsab xov uas yuav ntxeev teb chaws yuav tua kom tau txiv huab tais Yeej Yim los ntawm peb tus thawj tswv nroog uas yog Rooj Vag Ib, Rooj Vag Ob thiab lub nroog Rooj Vag Peb lawm. Thaum no Lwm Hwj Kuab thiaj li tso siab plhuav hais tias, nyuag huab tais Yeej Yim no zaum no nws cov tub rog tsawg npaum no nws tseem khav coj tag nrho nws cov tub rog tuaj thaj nrog Lwm Hwj Kuab thiab. Thiab qhov ntxiv Lwm Hwj Kuab txawm xav zoj hais tias yog hais tias nws yog tus tua tau txiv huab tais Yeej Yim, thaum no lawv peb kwv tij ntawd yuav yog tus nyoo nws lawm xwb. Ces yog ib lub zoo hwv tsam kawg nkaus, Lwm Hwj Kuab thiaj li tsis xav dab tsi ntau. Thaum uas Yeej Yim nyuam qhuav tuaj txog ntua deb zog ntawm lub rooj vag xwb, tsuas hais tias xub hneev tua mus tsis txog xwb, ces Lwm Hwj Kuab twb qhib kiag rooj vag thiab txhib nws cov tub rog thooj txhij thaum Lwm Hwj Kuab lub rooj vag qhib plho, lub nruas nrov ntog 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 tam sim ntawd lauj. Yeej Yim thiaj li txhib nws cov tub rog maj nroos cia li tsoo kom tau nkag mus rau sab hauv vaj loog. Tsis tas yuav tos kom tua Yeej pab tub rog no es mam li tsoo mus, vim rau qhov Yeej Yim yeej paub hais tias nws cov tub rog tsawg. Qhov uas nws yuav yeej kom tau sai li sai tau ces yuav tsoo kom nkag mus tau rau sab hauv xwb. Lwm Hwj Kuab ob tug thawj tub rog tso sa ntws tuaj mus rau Yeej Yim. Ib tug tib laj nws rab mus ntaj kau ntev ntev ntawd tuaj mus, Yeej Yim thiaj li thau hlo nws rab ntaj tuaj mus thaiv nrov nreeb ua nws dhau plaws. Tus thawj tub rog ntawd rab ntaj tu nrho, thaum no nws muab lauj zog rov qab coj los saib siab poob nthav. Ib tug thiaj li laj kiag sab tod tuaj mus. Yeej Yim pw nthi pua lua saum tus nees nraub qaum, rab ntaj ces deb zog ntawm Yeej Yim taub ntswg ntawd rau saud li peb tug ntiv tes ntawd xwb ntag. Tiam sis thooj txhij tam sim ntawd, tus thawj tub rog ntawd thiab nws tus txiv nees dhau plaws, ua ciav nws cia li poob kiag saum tus txiv nees los mus nrov poog rau hauv av no, twb ua tu nrho ua ob yam lawm. Thaum Yeej Yim pw nthi ntawd ces nws twb laj nws rab ntaj hauv qab no tuaj mus. Nws lem fiav nws tus txiv nees rov qab los thaum no, Lwm Hwj Kuab cov tub rog pom hais tias ob tug thawj tub rog, ib tug twb raug Yeej Yim muab laj ua nws poob saum tus txiv nees nyuam qhuav dhau rau sab tod xwb, ua ciav twb tu ob yam lawm. Thaum no ces cov tub rog ntshai thiab ceeb lawm lauj, Yeej Yim cov ces zog khov kho lawm xwb ntag. Ces tus thawj tub rog uas dhau plaws rau sab tod uas tsis tau tuag rab ntaj tu ob yam ntawd nws thiaj li lem fiav rov qab los. Thaum no nws thau hlo nws rab hneev los ntag, nws tab tom rub zog nws rab hneev teb tib tug xub hneev tuaj mus, Yeej Yim nplawm kiag nrov npleeb pov rhees fiav si rau tom ib sab lawm. Tus tub rog tab tom lauj zog ib tug xub, Yeej Yim thiaj li tsa hlo nws rab ntaj tib cuam tom no tuaj mus fwj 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 tshuaj tshab plaws rau ntawm tus thawj tub rog uas nws tab tom tso plhuav nws tus xub hneev tuaj mus thiab ntag. Tus xub hneev thiaj li tib teb tuaj mus tsis tshiav ntawm Yeej Yim sab plhu, ntawm ncov txig ntawd rau tom pob ntseg dhau plaws, ntshav ces txias txev xwb thiab ntag. Tus thawj tub rog ntawd lub cev tab tom qaij de yuav luag poob ntawm tus txiv nees, Yeej Yim twb phov nees ntws los txais nkaus tau nws rab ntaj lauj zog rov qab. Ces Yeej Yim thiaj li ncig yees ntawm nws cov tub rog hauv ntej thiab qw nrov nrov hais tias cia li tsoo mus tam sim no. Ces cov tub rog thiaj li nkaug nroos tod tuaj mus npaum nkaus li tib tug xub hneev, nkaug tuaj mus ncaj ncaj rau ntawm rooj vag. Thaum Lwm Hwj Kuab pom dheev hais tias Yeej Yim tab tom yuav tsoo los nkag rooj vag, Lwm Hwj Kuab thiaj li txhib kiag nws cov tub rog hais tias kom cia li tua hneev tuaj mus rau hauv taw rooj vag no, thiab kom cia li kaw rooj vag tam sim. Thaum ntawd ces tus thawj tub rog tua hneev thiaj li hais tias, tiam sis thawj tswv nroog, peb cov tub rog tseem nyob rau sab hauv coob heev. Lwm Hwj Kuab thiaj li hais tias tsis tas quav ntsej dab tsi. Thaum no Yeej Yim saib zoj lub rooj vag maj mam kaw tuaj mus, ces Yeej Yim thiaj li tib cuam nws rab ntaj tuaj mus teb rhais nrheev rau ntawm tus ntsia liaj teg daig nkaus lub rooj vag kaw tsis tau. Thaum no tshuav haum nkaus li ib tug neeg, Yeej Yim tus nees phov nees ntws tom no tuaj mus, Yeej Yim sawv tsees saum tus nees nrab qaum tib plhaw tuaj mus teb tuam nws lub rooj vag faib hlo rau ob sab. Cov tub rog uas nyob rau sab nraud ces txiaj loo thiab pov rhees ya txi nquj rau ub rau no. Yeej Yim ntswj pes lees saud los mus txawb ntua rau hauv av no rho hlo tau nws rab ntaj. Cov tub rog txav vij voog los mus, Yeej Yim tib laj pem hauv ntej no tuaj mus rau nram qub qab. Thaum uas cov tub rog nkaug zom zaws nram tuaj mus, tes ua nws ya zom zaws, xya yim leej nrov pig poog rau tom tej. Yeej Yim laj ib ntaj, Mas tub rog tuag txog xya yim leej xwb. Thaum no txog qhov hais tias Zeej Yim cov tub rog thiab nws tus thawj tub rog kiag los twb tseem poob siab rau txiv huab tais Zeej Yim. Zeej Yim cov tub rog thiaj li txeem kiag tau nkag los tag nrho. Thaum no Zeej Yim thiaj li txeeb kiag rau cov tub rog kaw kiag rooj vag, muab Lwm Hwj Kuab cov tub rog kaw tau rau sab nraud tag nrho. Ces thaum no sab hauv no tshuav tsawg, Zeej Yim thiaj li txeeb tau lub nroog thiab ntes tau Lwm Hwj Kuab. Ces thaum no Zeej Yim thiaj li mus zaum rau pem Lwm Hwj Kuab lub rooj, cov tub rog thiaj li cab Lwm Hwj Kuab ntxeev tis qaib los. Zeej Yim thiaj li nug rau Lwm Hwj Kuab hais tias, Lwm Hwj Kuab, vim li cas koj thiaj li tsis txais tos peb? Koj haj tseem yuav ntxeev siab mus tuaj yeeb ncuab thiab neeg phem tog thiab. Thaum no Lwm Hwj Kuab thiaj li hais tias, Txiv huab tais, thov koj zam lub txim rau nyuam yaus thiab. Ib sij huam nyuam yaus ua yuam kev lawm, tiam sis zaum no thov koj tso nyuam yaus, nyuam yaus yuav tig los pab koj kom kawg paus kawg ntsis. Zeej Yim yeej paub hais tias cov neeg ntxeev siab ces nws yuav ntxeev rau yus, yuav ntxeev rau luag thaum twg los yeej tau, tsuas yog kom nws dim xwb. Tiam sis tam sim no Lwm Hwj Kuab tseem muaj txiaj ntsig rau Zeej Yim. Yog hais tias Zeej Yim muab Lwm Hwj Kuab tua tuag lawm, thaum uas lawv peb kwv tij rooj vag ib, rooj vag ob thiab rooj vag peb ntawd xa xov tuaj mus, yuav tsis muaj tus txais xov lawm, lawv yuav paub qhov tseeb. Ces Zeej Yim thiaj li ua txuj lees rau Lwm Hwj Kuab hais tias, Yog li ntawd, zaum no kuv yuav tso koj, tiam sis koj yuav tsum pab kuv, thiab kev pab zaum no yuav kom kuv ntseeg koj yuav tsum yog kuv muaj ib tug zoo thawj tub rog zov rawv ntawm koj ib sab. Koj yuav yog tus txais xov ntawm lawv peb kwv tij ntawd rau kuv. Kuv hais li cas koj tsum ua li ntawd xwb, koj to taub lawm los pob? Thaum no Lwm Hwj Kuab thiaj li xav xav, yog tsis lees txais ua li txiv huab tais Zeej Yim hais ces nws yuav tuag hnub no. Tuag hnub no thiab tuag tag kis, cia rau tuag tag kis yuav yog qhov zoo tshaj. Lwm Hwj Kuab thiaj li hais tias, Ua li ntawd txiv huab tais. Thaum no Zeej Yim thiaj li tau lub zoo tswv yim, yog hais tias lawv peb kwv tij ntawd xa xov tuaj li cas kom Lwm Hwj Kuab nqis tes li cas los Zeej Yim yeej yog tus tuav tag nrho. Thaum no cuag nkaus li yeeb ncuab yuav tawm tswv yim li cas los Zeej Yim yeej paub tag nrho lawm. Zoo yam li txoj kev sib tw uas tog twg los yeej yog koj tog tag nrho, ces koj yuav tsum yog tus yeej xwb. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los tau ib nyuag tsam, ib nyuag cis ntev loo no lawm thiab. Yog li thov caw kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog Maum Nyaj Lwm ntu yuav los tom ntej no seb kuv ho yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Thov sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.